And I would kindly ask the Youth for Change to provide for the state, the Pohnpei State Anthem. Please remain standing for the invocation. En peki wiliakitail, peki Padre Augustine Barnabas ong ni loulou en pilada sapwellimatail program en rahnwet. Padre Barnabas. Kitail ehupene, mwein nan kupwur akan, mwein kitail kin sensei. Ni mwaren Sahm oh Nah oh Ngehn Sarawi. Pwehki at pil kak pwuralahng komwi ni menseng kapw wet, koseniang sampah pokon kaukawauwih rahn kesempwal ong irail lih akan, se peki sapwellime mwohn sarawi en ieiang kiht ni at pahn ehupene, kaskasalehpene soangen koahiek kan me komw kisakiskisang kiht. Komw ieiang kiht ni at pahn wiewia at doadoahk en rahnwet, pwehn kak wia popohl, onopek, oh saledek mwahu. Ahi wa met ei welian kiht, koasoapahtahng komwi ni mwaren at Kaun Sises Kristus. Ni mwaren Sahm, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Kitail ketidi kalahngan en Padre Pwurma ehu, Obot Koulen, Mankaka, sang Kienalengka. Department of Public Safety, irail police officer, police women kan, police officer kan, kalahngan en Youth for Change. Ansou kiset, maing ko, I men pekihda kitail en ehupene kasamwo Sang nan atail Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Reed P. Oliver, oh mahsen en koasoandi. At this time, I would like to welcome the Honorable Reed P. Oliver, Governor of the State of Pohnpei, to deliver the welcoming remarks. Kalahngan komwi, President Lupin. Wahu oh kaping kan kupwuren Samatail Koht, ihr me kepina, sounwiepen nanleng sampah nan sehd, oh audepe kan. Pwehki ei tungoal sakarada de patohda ni leng, ei tungoal sakaradahn wahu keipweni pohn mwoalen wahu, erek soun Pohnpei, pohn sapwoko, souko, likend ko, nahnalek ko, nahnkeniei, patohwan pil kinieng wahu wet, poliso, seriso koaros nan sapwellimen Kanaiehng. I pil patohwan mwahniki oh doadoahngki sapwellimatail lapalap kan nan palien government, sang national government, Pohnpei State oh municipal government. Patohwan mwahniki kitail koaros me kitail pil menseng rahnwet. A mehlel, patohwan nan wasa kiset, I men patohwan mwahniki Speaker en Pohnpei Legislature, the Honorable Speaker Mark Yamaguchi. Pil patohwan mwahniki President en Pwihn en Lih en Pohnpei, oh Kaun en Lih en Pohnpei kan koaros. Pil patohwan mwahniki Senator Johnson, High Commissioner de Mehn Keper Lapalap Albert, Dean of Diplomatic Corps, Her Excellency Ambassador Joanne Cawley in Australia, Madam Alisa Cliff, Chargé d'Affaires en US Government, nan US Embassy, nan Pohnpei. Sapwellimatail guest me patohdohng sang wehin liki kan, patohdohng sang menseng rahnwet, iei Chief Judge the Honorable Harder sang Guam. Oh sapwellimatail special speaker en rahnwet, iei Miss Cynthia Cabot. I koapworopworki me wahu wet konehng en doke kitail koaros, me konehng wahu wet en pil lel. Keieu, I men patohwan wiliandi sapwellimatail ohpis en kepina de government en Pohnpei, oh wia tungoal kaping. Pwehki luk me mie, sen kak iang patehng oh utung deke kesempwal en rahnwet me tepdahr nan pahr keieu. Nan pahr keieu, sapwellimatail Legislature en Pohnpei, Legislature keisek, sang ni kupwurmwahu oh doadoahk pwehn lih akan, kahrehda kosonned ieu e pil kokouda oh pil kamanaman sang Legislature oh wiahla kosonned en Pohnpei. Kosonned en Pohnpei wet patopato ni lih 10, lepin ial 75, lepin ial 22. Met, kilaledier en kepina tungoal signature ni February 22, nan pahr 2022. Eri rahnwet, pahr 2023, I kapingkihong miniminin lih en Pohnpei unsek, duwen doadoahk, duwen kaunop, duwen ehupene, duwen minimin, e sansal rehtail sangehr rahnteio patpatohdo oh pil pahn patpatohdo. Kitail kin ketieng nan rahn koaros mwekid tohto. I koapworopworki me kumwail kaidehkihte pahn kawauwihte rahnwet, ahpw kumwail pahn ketin pil ketla mwowe oh pil kaukaweid sangete nan campus, sangete nan pwihn akan, mwomwohdiso, oh lella nan ohpis kan. Iei kapwaiada sapwellimatail wehi, iei kumwail rahnwet. I patohwan pil kamehlele nan sakarada wet, I tungoal pwukoa en kasamwo. A I pahn patohwan kaidehn keisakal, oh mwomwohd pwehki I patohwan wehwehki, patohwan me mie me pahn pil sakarada, me pahn doke mehlel kumwail wia. Ahi me pilada kiht kan me iang patehng rahnwet, oh mehlel mwohn Pohnpei pwon. Oh wia kapingen lien Pohnpei pwon. Sapwellimamwail utuht, sapwellimamwail kaweid, oh sapwellimamwail lih en sapwellimatail peneinei, kohsang oh wehi, pahn uhdahn kesempwal. Ih tungoal kapingen kaunen pwihn oh kaunen pwihn akan en wia ong rahnwet, oh ih tungoal kaweid sang rehn kumwail nan atail pahn kak wehi mwowe, oh kerenen sapwellimamwail doadoahk en dehr uhdi rahnwet, ahpw en wia patapat, patapat oh wia rahnwet. Kalahngan en kupwur koaros, rehn ih tungoal sakarada. Kalahngan lap ong Kepina, Kepina Reed Oliver. Ansou kiset, I pil men wiliandi kitail pwihn en lih akan oh kasamwo lih emen, iei Mware Cynthia Kapit, lih menet patohdohsang Guam, ih me kakaun de wia Executive Director en organization ieu, de non-governmental organization ieu Guam, me kahdaneki Guam Coalition Against Sexual Assault, Sexual Abuse and Domestic Violence. Lih menet oh eh tungoal organization sawas tohto ie me pali wet pil patohwanda ong kitail FSM citizen kan me patopato Guam, me kin ieiang kahpwal en sapairail. A ih lih menet de eh tungoal organization, coalition wet me kin patohwanda sawas ong irail akan, kaidehn mehn Pohnpei te ahpw mehn FSM, kitail citizen en FSM kan, mehlel lih akan me kin, de serepein pwulopwul kan me kin ieiang kahpwal Guam. Lih menet, ni eh pato Pohnpei, e inenen kapingki eh patehng kitail wiliando eh pali mwein kak iang sawas ong rahn en lih en sampah. Mie ohl emen, duwen Kepina eh kin mahsanihadahr, me pil iang wia emen sang atail guest, the Honorable Justice Arthur Barcinas, sang Mwoalen Kopwung Inenen Guam. Ansou kis I pahn pil peki en iang sakarada ohl menet wia mehn sounkopwung lapalap Guam, sang ni eh kesempwalki rahn kesempwal wet, a patehng lih meno, oh ira pato Pohnpei, pwehn kak kasalehda utuht sang mehlel weliepen Mwoalen Kopwung en Guam. Mie project ieu me Mwoalen Kopwung en nan Pacific ehukihong irail sounkopwung en Guam kan, ih me loale committee wo, me patohwan emotional intelligence, kasukuhl kei wiawiher nan lopwolopwki mahk. Kaselehlie, Håfa Adai and greetings from Guam. Honorable Governor Reed, Ambassador, distinguished guests, and to you all, it is certainly my pleasure to be part of this historic event, International Women's Day. First of all, I want to thank your president of the Pohnpei Women's Council, Emily, for inviting us to be here to join you. Actually, back in December, when she mentioned about the work of the Pohnpei Women's Club and being able to establish this as a day, a holiday, I thought, I need to come and celebrate with you as well. It is not a holiday on Guam, but I thought Emmy was my friend. because I come here to work and I wanted to be able to enjoy because she told me about all of the different things that were planned all this week. On that note, I want to say you have quite an impressive theme for this event. If you're not aware, it is such a long title. Digital Innovation and Technology for Gender Equality, Embrace Equity, and Post-COVID-19 Efforts. That's such a lot of things to talk about in providing you with this keynote. Of course, first of all, when we talk about gender equality, being that today is International Women's Day, I just want to acknowledge all the men and the boys who are also here honoring this special day. Because then, in that term then, we can only experience equality when we know that men and women, boys and girls, are treated the same way. Then comes this year's theme for International Women's Day as hashtag embrace equity. Now, what does that mean? I'm pretty sure we all know what it means to embrace one another, right? That means to hug and to accept. When we talk about equity, we talk about diversity, we talk about differences. But this is the time when we celebrate our diversity and recognize our, not so much our differences, but each other's uniqueness. Many things happened during COVID-19 when it hit the world. We were plagued with this pandemic. We all experienced it. Every one of us experienced it. We experienced much sadness. But I think what we need to recognize too, that COVID-19 actually taught us a lot of things. When we look at the digital world, it actually brought this huge world together. Can I see by a show of hands how many of you own a cell phone? Who has a cell phone? Okay, so this has become a very important tool in our lives today. This is how we stay connected with each other. It doesn't matter if you are here on Pohnpei and I am on Guam. We can continue to be connected. But one thing I want you to know in this digital age too, that use it to take pictures to memorialize today. Many things are happening, such as the pageant. You know, in America, we have beauty pageants. But I think the rest of America, the rest of the world needs to know about your pageant. A pageant is a place and a time to showcase and honor the important women in your villages, in your communities. Many are here with me, behind me. They will be recognized. And to them, please be sure, these are our role models. We need more positive role models in the community. So when you have a moment, stop and honor each of our queens today. We will celebrate our queendom and honor them and remember that they hold that special place as well. Because in my work, the Coalition Against Domestic Violence and Sexual Assault, oftentimes we talk about abuse of women. I think we need to let people know we honor women, we respect each other. And oftentimes we need, men and women need each other. And so when I came here today, I thought, oh my gosh, I don't know what to say. You know, I'm not used to talking to a huge crowd and very diverse in that too. So I actually brought along a key partner with me. And he kind of balances what I say, what I do. But we have someone, you should have someone in your work, in your home, in your life, in your family, that you can continue to do things with. Because it is easier to do and accomplish great things when you have someone else do that with you, right? So at this time, if I may call on, he's more of a traveling partner. I'm sure if you've been to the conference on Monday that the Pohnpei Women's Club and the other activities held, you would have heard from him. So I'm gonna call on my partner, Judge Orsinas, to please join me. He is quite a character, and so I've asked him to please join me and help me get this through. Good morning, everyone. How's today? I am Judge Martinez from Guam. It's very interesting to me. Well, I'm sorry. Governor, Speaker, good morning, Ambassador, Father, and everyone who I might miss otherwise. It is always interesting to me when they ask me to speak, because a judge's job is to listen. And so when they ask me to speak, they take a big risk about what's going to come out of my mouth, right? And so I want to commend the women for getting this holiday done. I'm not so sure why it was difficult in any respect, because I was raised that whatever mom said, whatever your older sister said, that was the law. That's what we followed. I was lucky because I'm the youngest boy. I had a younger sister, and our oldest was the older sister. Being the youngest boy meant that I was protected, loved, sheltered, groomed, coddled, whatever, spoiled. But I learned from that experience that without the women on my side, my older brothers would take me out very quickly, right, and put me to work. It's only them calling me back into the house that saved me from that. In Guam, we learned in about 2005, Guam is a predominantly Catholic island. And for all this time, we have honored the Virgin Mary, our mother. One year, our legislature decided that was too expensive. That the holiday was too expensive. And so they decided of all the holidays to cut, they would cut Santa Maria Kamilin's Day. They cut that holiday. And in that year that they cut the holiday, Guam was hit with the biggest typhoon that ever hit our island and wiped us out. The next immediate session, they reinstated the holiday. And since then, we've not been touched by a typhoon in 10 years. Governor, I don't suggest that we recall this holiday at any time from the Guam experience. It has been an honor and, quite frankly, my privilege to be here today, to be invited. It has also been quite my surprise to be told that I would be speaking at any point. They told me on the flight in that I was going to speak at the Women's Council meeting. And so that didn't give me much time to prepare my jokes. So for those of you who were there, I'm sorry that it was only a 15-minute comedy show. And then I was told on the drive here this morning that I would also be asked to address everyone. And I said to Cynthia, "Well, if the audience is less than 100, I'm not doing it." I'm kidding around, everyone. It is truly our privilege to be here today, to be among the wonderful people, the hospitality, and the welcome to be made to feel at home. We are doing important work, and I can't help, as I sit up here on the stage and watch the groups come up, how important it is that we maintain community. Because the government is not the answer. The schools are not the answer to the problems that our young men face today, which is what I'm working on with Cynthia. I spent 7 years on the bench doing nothing but family violence work, watching as men were brought in for having committed acts of violence against their loved ones. And it struck me as I sat, case after case, that on the other side, you have the woman, the wife, the girlfriend, the sister, but equally behind the man in the courtroom were all the other women. You know what I'm talking about. That despite the acts that they did, they were still part of the community. They were still part of the family. These men were our fathers, our sons, our brothers. And so I asked Cynthia, how do we engage the men so that they can help those who don't know how to handle their problems, those who resort to violence? How can the good men who have that answer engage with these men so that we can lead them away from the violence, from the wrong thinking, right? How can we stop having mothers, sisters, wives coming to the court? That is the work we are engaged in, and I think the answer lies in community. And so when I see the communities come up, the beautiful costumes, the spirit that the group of women here today represent, I am touched, I am moved, and I am left hopeful that we can do this work and that we can make a change. So I thank you for having us here today, and I wish you all a wonderful holiday for the rest of the day. Thank you, everyone. Thank you so much, Judge Martinez, and thank you, Cynthia. Let's give them another big round of applause, please. Oh nei pahn patohwan sakarada, I en patohwan sakaradahn wahu kan me tiengehng mwohi, wiliandi Peace Officer en Pohnpei Women Council, oh wia keipweni wahu pahn president atail board. Keipweni wahu pahn wasa lapalap, Isipahu, Nanmwarki en Madolenihmw. Keipweni wahu pahn Prince Samworo, Nanmwarki en Wehi Sounung. Keipweni wahu pahn Prince Oukse, Nanmwarki en Kiti. Keipweni wahu pahn Prince Nanta, Nanmwarki en Sokehs. Keipweni wahu pahn Prince Poulemenet, Nanmwarki en Wehi Nett. Keipweni wahu pahn Prince Dokasa, Nanmwarki en Pingila. Keipweni wahu pahn Prince Peiweleng, Nanmwarki en Sapwuahfik. Wahu lap pahn Prince Onamen ko, Sapwellimahr Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko. Wauneki sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, the Honorable Gov. Reed Oliver, keriaun Kepina, the Honorable Francisco Ioanis, wauneki Speaker en 10th Pohnpei State Legislature, patehng kitail, the Honorable Marvin Yamaguchi, Senator Johnson, oh irail weliepen 10th Pohnpei State Legislature, Chief Justice en Pohnpei State Supreme Court, ia komwi sounkopwung kan. Konehng mehlel kitail en pil wauneki weliepatail nan FSM Congress, weliepen FSM National Government, State government, kalahngan en local chief executive kan, wauneki meninkeder en Madolenihmw, kalahngan en First Lady en Kolonia, ah patehng kitail. Weliepen diplomatic corps. Thank you so much to the embassies, the diplomatic corps, who joined us in the celebration of this year's International Women's Day. I would like to recognize the presence and thank you to Ambassador Joe Cowley, Ambassador in Australia, kalahngan. Weliepen US Embassy, Charge, Alicia Pitt, thank you, and your delegation. I understand there are representatives from the People's Republic of China, the embassy here, and probably Japan is here as well, the Embassy of Japan. Irail weliepen United Nations, weliepen office kan, UN offices, UNICEF, UNFPA, mie weliepen Tuna Commission, SPC, intergovernmental organization kan, me patehng kitail sang rahn keieu en rahn en kesempwal en lih. Kaidehn lapalap teikan nan pelien tiahk, mwomwohdiso oh government. E konehng mehlel kitail en pil pohnese NGO kan, kapingla ong weliepen Guam Coalition Against Sexual Assault, Domestic Violence, Cynthia Capon, wahu lap ong the Honorable Justice Arthur Barcinas, kapingla oh recognition ong irail lih akan me pilipildahr sang ehuehu pwihn pwe ren wia role model de inspirational women, iei irail me koledier powehn pwihn kan me pilipildahr sang ehuehu pwihn, oh e pahn sansal keieu ekis irail, waren irail lih akan, oh pweida kan me dahme irail pilipilkihda, ahpw kitail inenen konehng mehlel kitail en kapingki irail lih pwukat me pilipildahr sang ehuehu pwihn pwehki toulap me re patohwanda ken keketkihong ehuehu pwihn, ehuehu wehi de community kan de wehin Pohnpei. Pohnese irail me likeilap akan, irail me ahneki anahn tohrohr, soumwahu, souset. Pil lukeluke irail, kapingki irail me patopato likin FSM de likin Pohnpei oh pil pahn patehng kitail nan live kalahngan en radio station pwehki amwail cover sawas sang ni tepin program wet, lel rahnwet. Kan recognize amwail patohwan irail police kan, ni arail patohwan wadek live, policewomen kei me weliandi Department of Public Safety. Re ketin pwureie pwe I en kak pahda mehlel pwihn en lih, kiht officer kan, oh wia sakarada wet. Ien, rahnwet, kitail ketkipene rahn kesempwal ieu, iei rahn en lih en sampah. Me rahnwet wialahr legal holiday ieu Pohnpei State, me iei Pohnpei International Women's Day. Duwen mahsen sang Kepina kosonned wet kamanamanla February 22, 2022. Ansou kiset I men peki kitail ketikihong Kepina weliepen the Speaker oh irail then Pohnpei State Legislature kan ehu lopwolopwon pwehki kamanamanla kosonned wet. E sansal me kosonned wet wia keieu en wehi, kitail Pohnpei, me wia keieu en wehi nan sampah me kamanalahr rahn kesempwal wet pwehn kawauwih Dien Pohnpei. Ni atail pahn patehng dien sampah, e sansal ni oaralap en pahr wet me ketihtihki Niwai, DigitALL, Innovation and Technology for Gender Equality, hashtag Embrace Equity and Post-COVID-19 Effect. I pahn song kawehwe ire wet ni Pohnpei, de wiepe kan ong ni doadoahngki dipwisou en kapehse rahn nan wehwe kapehse pwurmahk. Wiepe kan ong ni doadoahngki dipwisou en kapehse nan wehwe, internet, me rasehng internet, telephone, cell phone, computer kan, pwehn utungada sewese epwel me mour de ieias nan peneinei, nan kousoan, nan kousapw, wehi, ong sapwellimatail ieias rahnwet. Mwurin soumwahu COVID-19 pandemic e leledo nan kahnleke kapatapat en FSM. Maing ko, theme de oaralap en rahnwet inenen kesempwal ong sapwellimatail ieias. Kitail patkihong wehin sampah ni kopwuko ieu me irail en wai kan kin patohwan gender equality. Pwukoa wet me nohn tehlap, nohn audepan oh kesempwal, pwehn pidada tohn pwihn ieu, tohn kousoan ieu, wehi ieu, oh sampah. Pohnpei Women Council tungoalenki kaping pwehki sawaspene me mie sang pwihn en lih akan, koaros utuht pahn kahlap en Pohnpei, irail sapwellimaniket oh nanleng, nahnkeniei, a kitail iasadei rahnwet pwehki utuhtpene wet, a kitail sapwellimanikier emen kehlail. E patehng kahpwal laud mie Pohnpei, Pohnpei loieng pwehki kahpwal en soumwahu en COVID-19. Ritidi en sapwellimatail pipihr en sounpihr patohlongodohn aramas ong Pohnpei. Kahpwal en kapeinselehd, mie me kapeinselehkihla soumwahu COVID, a pwehki pwoson utuht me Pohnpei sapwellimaniki ong sapwellimatail ieias, oh utuht me mie ong koasoandi kan sang pelien irail semen en uwen wini, sawas akan me sang government, sawas akan me sang likin FSM, me lehda Pohnpei rahnwet kitail me iasadei, oh rahnwet business kan pil pwurehng langada, sukuhl tepier, aramas kak seiloak, saledek en ketiket de patpatoseli. Nan erein kahpwal en soumwahu en COVID-19, sawas en dipwisou en kapehse kan me doadoahk, peneinei kan, tohn sukuhl kan, ohpis kan, business kan, doadoahngki mehn kapehse me rasehng telephone, cell phone, Facebook, Zoom, internet, pwehn kak kapakapene pali kan nan irair en kahpwal wet. Eri rahnwet kitail kaping, kaping ong Kauno pwehki e soangen en mour. E sansal duwen pweida kan me mie nan pahr koaros Pohnpei Women Council, ni soangen ketpene duwehte met, sang ni ehupene ong pali kan, me rasehng palien roson mwahu, palien kamarain, palien kosonned, environment, ni sawas akan me re patohwanda kasukuhl de workshop me wiawiher nan rahn ekei patohlahr, kapehse ong pali kesempwal pwukat me inenen katapan kesempwal mehlel. E pil sansal nan workshop me wiawiher me pwihn akan, pwihn en lih akan, me tohto. Sapwellimankidahr me patohwan mehn kasukuhl kan me patohda nan pahr patohlahro, oh rahnwet re wie doadoahngki pweidahn kasukuhl pwuko. Maing ko, iei ansou kiset ekis kapehse pweida kan me mie sang kitail pwihn en lih akan. E sansal nan pahr patohlahr, kitail ehupene palien UNICEF oh national government ni project ieu me kadaniki FSM National Early Childhood Development Policy. Project wet, Pohnpei Women Council, ni atail patkihong palien UNICEF oh FSM, kalekelahr project wet, oh e sansal recommendation kan me patohda sang ni consultation de workshop kan me wiawi. Report wet ansou wet sansal, mie, oh mie copy me se patohwanda pwihn akan. Se pil kak patohwanda electronic copy pwehn kak sansal mwahu. Mie official transmitter me kitail pahn patohwanda kepina oh speaker. Ehu me pweida pwe I en kak patohwanda ansou kiset, e sang nan workshop kan me keieu kesempwal, e sansal me mie kahpwal en kitail patohwan leave, maternity leave ong Pohnpei State. Iei me sansal recommendation, ehu priority me pwarada nan consultation en early childhood development. E patopato nan sapwellimatail report, atail tungoal report, oh I pil men ansou kiset kaping ong Speaker oh iangahki 10th Pohnpei State Legislature pwehki kosonned en maternity leave ong irail tohndoadoahk en Pohnpei State kamanamanlahr oh tepier doadoahk sang October 1, 2022. I pekihda kitail en ketikihong kepina oh legislature kan ehu lokolok ong ni kamanamanlahr kosonned wet. Mie pil project kei me kitail sawaski ni atail pil ehu irail Pohnpei Rotary Club, pil UNICEF, ehu palien UNICEF, oh irail tohn sukuhl kan ong COMFSM, ong me re patohwan menstrual health kits. Project wet mie pwihn, e pahn sansal sang, e sansal sang pwihn keieu en pien medemedewe kan, ni arail sawaski ong tehkadahn dipwisou wet ong lih akan. Mahs 8, ih ehu, e sansal sang kepina, e wialahr ehu legal holiday en Pohnpei State. Mie soangen kosonned kei me kitail pil iang pekipeki legislature oh kosonned me karasohng Pohnpei State Family Protection Act, de law, kosonned wet pil kamanamanlahr. Ehu pali me kitail pil kapingki onohndahn lesen Pohnpei Women Council me patoh nan paper, Nahs Wo, funded sang USAID, 38,000 ieu me kamanaman sang USAID, oh Nahs Wo kalekelekelahr onohndahr, mie teng kin pihl ieu oh sink me patehng project wet, mie pil sawas en furniture de tepel sehr oh computer me embassy, ni ah patkihong USAID, sawas wet patohda ong Pohnpei Women Council, kitail lokolok US Embassy. Kalahngan. Ni duwen mahsen dakarada sang kepina, kitail en nantihong soangen kapokon wet, ehupene wet en kak patohwan mehlel, pwehki ansou wet, rahnwet, Nahs 8 e wialahr legal holiday ong Pohnpei State. Pil ehu sawas me Pohnpei Women Council pil paiamwahu alehdi, iei pilot project. project ieu sang FSM ong solar air conditioning. Ni Pohnpei Women's Center, rahnwet mie aircon kei me irail pelien ohpis patohwanda, eri nin rahn akan ni ansou duwehte met me ketipin, a ohpis mwo kak loulou pwehki mie aircon. Ni ansou me ketipin pahn kihr, a ni ansou me kitail kin sawaski cash power. Eri kalahngan ong FSM National Government pwehki sawas wet. Ehu award me pweida me inenen sansal, soukasikpe, ahpw wiawi, me iei Non-Communicable Disease Champion Award, the NCD Award, met patohda sang Pohnpei State, me alehdi award wet, Champion Award wet, iei kitail, Pohnpei Women Council, kitail lokolok kei, pein kitail pweida me iei. Ceremony o kasarawipen award wet wiawi Kusai, oh Samatail Secretary Berno me wiliandi Pohnpei Women Council patohdihla Kusai, pwehn patohwan certificate en award wet, oh ele mwein ansou mwahu, pwehki kepina eh ket, a iet ansou mwahu kepina oh speaker, ehu certificate o, patohwan Certificate of Appreciation, Pohnpei Women Advisory Council has been chosen to be, excuse me, has been chosen to champion the prevention and control of NCDs. Pohnpei State NCD Champion Award, 11th Summit NCD, FSM NCD Summit, Pohnpei, Federated States of Micronesia. Sign sang Chief en Department of Public Health, Mrs. Norlene Tenorio, oh Mr. Winsner David, me wia Director en Pohnpei Department of Public Health and Services. Ehu certificate o patohwan 11 NCD Summit Certificate of Appreciation. This certificate is awarded to Pohnpei Women Advisory Council as the 2022 NCD champion. Met sign sang Acting Secretary en FSM, the Department of Health and Social Affairs, Moses Frederick, oh NCD Unit Chief sang FSM iei Mr. Exner Luther, oh I men peki kepina oh keriau kepina, pahn ketikihda certificate pwukat. I pahn pekihda First Lady en Kolonia komw wiliandi Pohnpei Council, patohwan ehu. Madam Clerk, komw wiliandi kitail oh patohwan pil ehu certificate on behalf of Pohnpei Women Council. Kalahngan, kitail lokolok ma pweidahn doadoahk sansal sang Pohnpei Women Council. Mie soangen sawas tohto kei me Pohnpei Women Council kin patohwanda me rasehng pas me kitail wiawi wini ong Genesis, ong kalapwuhs, sawas wet me tikitik kepina oh speaker. Ahpw ih wen kiht pwihn en lih akan aht men iang utungada doadoahk en government, oh kisin sawas en tungoal oh kisin men sawas akan me Pohnpei Women Council, ni aht ehu, ni anahne, ni anahne, irail pas wini Genesis, oh kalapwuhs, patohwanda sawas pwukat. Pwehki e mie me sohte patohwan mahsen en Pohnpei, a mwein ketin pray, wereki sohralapihda me pweida kan me mie. E inenen kesempwal pwehki patohwan embassy kan, ambassador, weliepen Australia, US, China, oh mehlel sawas me mie pahn kakete mie sang iangatail, riatail lien Guam, Mrs. Cabot, oh sang mwoalen kopwung en Guam, a ien werekis oaralap, ni oaralap, dahme oaralapihda me pweida kan, dahme iangatail sakarkihda. Kalahngan. So to briefly summarize what I just presented, Pohnpei Women Council is a non-governmental organization, and we are the umbrella organization for all the women groups in Pohnpei, comprised of, I can easily say, over 3,000 members, if we were to count, representing, comprised of women organizations from all over the island, including outer islands. Over the years, the Pohnpei Women Council have helped the national, state, and local governments in hosting workshops and trainings to empower women and girls, providing awareness-raising anti-human trafficking trainings, advocates for victims of domestic violence, support campaigns on health and NCD, promote traditional knowledge, among others. And I am proud to share some of the highlights and activities conducted by the Pohnpei Women Council within the last 2 years. One of the projects that we're very proud of, because it's very successful, is the recent completion of the Early Childhood Development Policy Consultation Workshop that was held in Pohnpei. We must have done something right that the UNICEF and the FSM national government asked that we provide assistance to Kosrae. And so two of the members, myself and our secretary Bruno, traveled to Kosrae to help our sisters in Kosrae to complete this project. So I can say that for Pohnpei and for Kosrae, we have completed our consultation and action plan. We are yet to see the completion, final completion, as State of Chuuk and the State of Yap provide complete theirs to form the national policy. The passage of March 8, passage of State Law 10L-7522, which we're now celebrating as our first anniversary of Pohnpei International Women's Day, signed on February 22nd, 2022, approved by the state legislature and by Governor Reed Oliver, is one accomplishment that we are very proud of. Other bills supported by the Pohnpei Women Council is the sponsoring and lobbying of the passage of Pohnpei State Family Protection Act. And we're happy to say that two of the four states have this law in place. That's Pohnpei and Kosrae. The maternity leave that became effective on October 1st, 2022 is another major accomplishment. I can say that the Pohnpei Women Council was behind the lobbying, pushing that this law goes into effect. It has now become effective October 1st, 2022. We're grateful for the support by the USAID and the US Embassy for the renovation and completion of the Pohnpei Women Council NAS, including a 1,500-gallon water catchment and a sink. As you know, the traditional NAS is a place that is used for gatherings of our women can be used for training our young youth on traditional knowledge such as weaving, cooking, among many others. We continue, as recommended by the governor, we will continue to host events like this annual International Women's Day celebration. Pohnpei Women Council is a recipient, proud recipient of an FSM pilot project on solar air conditioning. Currently, we have two or three air conditioners that are installed at the center. And as you just witnessed, Pohnpei Women Council is a recipient of the NCD Award. Little contributions that we do include the annual visit to the hospital, Genesis, and jail, where the Pohnpei Women Council donate food items to the patients and the inmates. This year, we also donated, during the COVID-19 pandemic, we were made aware of the shortage of sheets at the hospital, so we donated, Pohnpei Women Council donated 113 white sheets to the Pohnpei State Hospital to be used in the emergency and the maternity wards. There are currently some workshops or projects that Pohnpei Women Council is working in partnership with the UNICEF, the embassies, of course, the World Bank, PMU, and ADB on gender-based and awareness raising on domestic violence workshops. So as I stated, this year marks the first anniversary of March 8th law being passed, making today a holiday for the state of Pohnpei. Pohnpei Women Council, in partnership and collaboration with the state of Pohnpei, the national government, embassies, NGOs, and organizations, other organizations, intergovernmental organizations, excuse me, have been preparing months in advance for this year's event. So International Women's Day is a global day of celebrating the social, economic, cultural, and political achievements of women. It provides a useful opportunity for groups to participate in celebrating women's achievements, awareness raising, influencing behavior, smashing the stereotypes, challenging bias, reinforcing commitment, launching the initiatives, and cause-related marketing. It is a time to reflect on the progress of women, the progresses made, and to call for change and to celebrate the acts of courage and determination by ordinary women. Those who have played an extraordinary role in the history of this nation. Digital technology has become critical in our lives. Online experiences and opportunities are also important for our children and their development across a wide range of areas, including online education, access to formal and informal learning, access to information and support relating to health, well-being, and being able to engage with their own creative and cultural practices to express their ideas and opinions. It is also important to understand the post-COVID-19 condition and recovery. All of these achievements are made possible due to the support by the government partners, organizations, civil society, and leaders like yourself. The Pohnpei Women Council truly appreciate all of your support. Thank you again very much for all the support And we look forward to seeing you in next year's events. Pwehn kairala ei tungoal sakarada en kapehse wet, I men pil ehu patohwan wilian kitail Pohnpei Women Council, wia atail de sapwellimatail kaping mwuledek mehlel ong Pohnpei State Legislature, ohpis en kepina, irail, kitail pwihn akan, kalahngan ong lih akan me ketido patoh powehd, wiliandi ehu pwihn, pwehki sawas oh utuht me mie. A ih met, maing ko, me kairala ei tungoal sakarada, iei wia sapwellimamwail lidu en pwihn en Pohnpei Women Council. Kalahngan. At this time, may I ask one of the judges or representative of the judges who I'm sure had such a hard time determining who among these beautiful women will be reigning as 2023 Queen or Miss 2023 International Women's Day. To again, I elaborate a little bit about how these women were selected. Last year, we started this project or this endeavor where we want to celebrate, honor a women or those women who have been serving as role models for their community, for their group, for their community or municipality. And so Pohnpei Women Council allowed each of the organizational groups to select a role model, someone that they look up to, to be their queen, to be the role model representing the mother, representing their organization. Perhaps, if I may just tweak the program just a little bit. Before we do the reigning, I will allow the representatives of each of these inspirational women or themselves to introduce themselves first before we do the reigning. Ansou kiset, maing ko, pwehn kak kapehse irail lih kelim kei me ketido patoh powehd, pilipilda pwe ren wia weliepen ehu pwihn. Ni arail wia lih kesempwal kei nan kousoan de wehi, ansou kiset I men pekihda ma kak weliepen irail pwihn kan de lih kelim pwukat en mweimweiong ma kak minit 3 de 5 oh kapehsepen ihs lih menet. A mwurin mwo, a I pahn mweidehng weliepen irail sounkopwung ko en kak kasalehda ihs me pahn ketki de patohwan title en Miss International 20, Mrs. de Miss 2023 International Women's Day Queen. Pwehn kak sansal, koarusie pweida, maing ko. Koarusie queen. Koarusie wia lih kesempwal kei. Tenepen ihs me pahn alehdi title en 2023 Queen, e sang ni petehkpen ehupenen ehu pwihn me rasehng participation. De rahn keieu en workshop patohdo lel ni Kaunop ni siai en peipei wia kapwat oh float me wiawi. A ih soangen soahng pwukat me kapatapatpene oh ih me pahn wiahda, en ihs me pahn alehdi Mehnia pwihn de ihs lih me pahn alehdi title wet. Ahpw koarusie pweida, maing ko. Koarusie pweida. E konehng mehlel ansou kiset, kitail en pil lopwolopwki irail pwihn en 2022. Riamweikilahr sohte iang kato, petekei sohte iang pwehki kahrepe. Ahpw title me irail ketki de patohwan ong 2022, Miss International Women's Day 2022, pahn patoh de ket rehrail erein nohn. Title ko pahn patohte wia kisehn poadoapoad en celebration in 2022, International Women's Day. Eri ansou kiset, I pil men kapingki pwe kaidehn koarusie pwihn me iang patohwanda wilieparail pwihn, ahpw re patehng doadoahk en pahr wet. Ahpw kitail ehupene, oh ma mie wiliepen ehuehu pwihn, dahme sansal, I pahn tepkihda Miss Super Strong, me wia queen en pwihn wet, iei Mrs. Areline Ramirez. Ih me pil wia queen en pahr 2022, kitail ketikihong ih me met ehu lopwolopwon, oh ma mie wiliepe, a iet ansou. Ohis me pahn wilian pwihn men. Ih menet pahn kapehse pein ih, kitail ketikihong ehu lopwolopwon. Kalahngan en Ioko, ong mehkoaros, men wia ahi kalahngan ong Samatail. Sister no wehwehki se pahn introduce pein kiht ong aht winner, sawia Waneika. Wadai Areline Ramirez, I pil iang Queen en Stronger Super. Oh re pil iehda I en wia welieparail Queen nan 2022 oh pil 2023. Iet kahrepen re pil iehda. Pwehki ngehi kapaio mare. Nan pahr wet, kawiahda sounpar 64. Eri kahrepe wet, I pil pidada oh weliada. Kalahngan en koaros. So for those who are trying still to learn our language and or perhaps understand a little bit, Mrs. Arlene Ramirez was elected to represent their group, Super Strong. This is a chartered group under Pohnpei Women Council that promotes health and exercise. She was elected Miss 2022 and also 2023. And she said the reason the group selected her is because she is the most, she said she will be turning 64. So I guess she's the mother of the group, probably the wisest one. I hate to say the eldest though, but that's how she was selected because of her age. So let's congratulate Lopwolopwki ma Miss Arlene Ramirez, kalahngan. Ansou kiset, me kasamwo Mrs. Judy S.P. Mauricio, me wilian nan pahr wet, pwihn en Lielele sang Sapwuahfik. Pwurma, Pohnpei Ladies Club, en me wei en wia sapwung wet pwehki lih menet wilian soangen pwihn tohto. En Mercedes, president en Mercedes, president en Ladies Club, Lielele, eri amper me lih menet patohwan me ngeder. A I pahn mweidehng en pein introduce pein ih. Kalahngan. Kalahngan MC, a mwohn ei doula, I iang pahn kupwuren Samatail Koht, wauneki Kepina, Speaker, guest Honorable Sam Kwa, pil Mrs. de Miss Sam Kwa, wia mehn Speaker en rahn en Lohngiaka, oh Senator en Mwoakilloa, lih, kaidehn me mwamwahn, tepin lih, kuskus wiahla lih en wehin Madolenihmw, iei komw me High Commissioner de ia sapwellime title ong kupwure. Oh ni ansowohte en Mayor en Kolonia Town, iei Mrs. Mayor, oh lih me patehng, iei lih teio I pil sohla patohwan wehwehki, iei pil masukuhlahng, pil use sunglass, kumwail ketin kupwure. Oh President en pwihn en lih koaros me patopato pahko, iangahki serepein, pwutak, koarusie me patehng kitail rahnwet. Ei wahu ong kumwail koarusie. Kumwail ketin kupwure, pwe I pil men kis introduce pein ngehi, de kasalehda pein ngehi, ahpw ma I pahn kaskasale, e kakete lel ipwuk. Well, e soh tohto pwe mwein nan mwomwohd wet, I iangehr wadawad ni keieu mah. Eri, dahme I pahn kasalehda, ihs ngehi, oh dahme kan me I kin patehngki lih akan, ahpw I pahn tepsang ni pein kawehwe, pein ihs ngehi, pwe ma emen pahn kawehwe, a sohte pahn uhdahn pwung, pwehki pein ngehi me kin ese pein ngehi. Kalahngan, oh iet ngehi I pahn tapiada ei pein introduce pein ngehi, de kasalehiong kumwail pein ngehi oh kumwail pahn ketin kupwure. Pwe kitail kin epwehki ma ih emen pahn koasokoasoi, a rasehng pein susuweki pein ih. Ahpw soh, maing ko, dahme I pein men patehngki rahnwet, I kak pein kasalehda dahme kan me I kin patehngki pwihn en lih. Keieu, ahi pahpa mehn Pohnpei, ahi nohno mehn Mwahse, oh riei pwutak emen, oh riei serepein riemen. Oh iei ngehi edei Yudi, a I pil men wiahkihla eden wai, a I kihong Judy. Pwe kitail mahs, kitail kin aite sohte tei. Eri, ia wasa I pwidi ie, I pwidi pohn kisin wasa kis me re kin dene Daka, wehin Mwahse. I sou, I lipidahn, mie soangen ahde kei pwehki e sang Kilipit, ahi nohno pil doudosang Kilipit, a kohkohdihdo oh leledo Pohnpei, eri I lipidahn. I wia soun lipidahn me dousang Kilipit, kohdo Mwahse, kohdo Kusai, kohdo Mwoakilloa, Pingelap, oh leledo Pohnpei. Ih mwomwen ei sou. Oh I wia souleng en Catholic, me kitail kin kahdaneki Roman Catholic. Ih souleng me I mihmi loale oh lel met rahn pwukat. Ia wasa I kousoan ie ni ahi tepdo Pohnpei? I tepdo pwehki en pahpa eh rie kan mihmi sili soangen wasa Madolenihmw de ia wasa, a men riei pwehki ara nohno ko pirien, kahrehda e kin koukousoan wasa kis me inenen tikitik, eden kisin wasa kiso iei Sopwulong, Aro, nan wehin Madolenihmw. Ansou kiso, I wia kisin serepein tikitik mwein sang sounpar 4 ape de dah, a ih wasa me I kin koukousoan ie. Mwurin sang mwo, I pil kin koukousoan rehn ei pahpa nohno riei kan nan wasa kis me dene Nanman, Porakied, iei me wia Kolonia Town. Ni ehu ansou keikeilahsang mwo, I pil laudla pwopwoud, ngehi pil kohla kousoanla wasa kis me re kin kahdaneki Mwalok de Sapwon nan wehin Somes. Maing ko, soangsoangen wasa tohto pwehki ei nohn diren ei peneinei, ia wasa me I kousoante, ahi mihmi wasa, ahpw wia tohn Sokehs, oh wia tohn me kitail kahdaneki nationality FSM en rahnwet. A dahme kan me I men pil kapatahiong nei, pwehki diren nei seri, nei seri isimen, pwutak pahmen, serepein silimen. I pil ni ansowohte wialahr irail mwahu, nei grant kan, me siliakan riemen. I pil daulihla grandmother, me kitail kin mehla kin kahdaneki great grandma, nei me duwen. Eri, maing ko, uhdahn diren ei tungoal seri me I kakairada. Nan ei sounpar 15, I pil patehng pwihn ieu me tapiada pwihn me kin adaneki PRA, Pohnpei Recreation Association. Ren kin ni uwen teika, ren kin kapatapene soahng kan pwe tohn wehi kan en kak kohpene oh wia kamwadongen uwen tei. Me koaros nan mwehio kesempwalki kin sei pwoht, pwe alaka sohte kapilpene Pohnpei. Eri ih ansou me I iang patehng arail pilada Miss Pohnpei. Tepin wia Miss Pohnpei, I wia weliepen wehin Net. Nan mwehio, Kolonia saik tohrohrla. E wia kousapwen Net ieu Kolonia. Kahrehda I wia weliepen Kolonia, ahpw ni mehlel ansou nan mwehio saikinte, e wia kousapwen Net. Ni ansou kis, I pil solahr, I pil patehng pwihn kei. I sohte pahn kasalehda pwe uhdahn pwihn me tapiada sang iei sukuhl iei Mercedes, a mwurin sang I patehng pwihn en lih me iei lele, me kapatapene ni Netik me ni Pohnpei oh Sapwari. Ni ansowohte, I pil iang Ladies Club. I pahn ekis soh iang Ladies Club. Pwe pwihn wet, lel rahnwet, mwein at uniform, e sansal me mwein kiht mehte silimen me patohwan seri. A pwihn wet, pwe ne kesempwalki, I padahkihong iengei me riemen, I pahn mwohdi pwihn en Pohnpei Ladies Club, pwe pwihn teikan me medewehiong me kitail sohrala. Tepin pwihn en lih e wiawihda Pohnpei, maing ko. Ih pwihn siluh me tapiada lih en Pohnpei. Lih en Mercedes, lih en Alep, oh Pohnpei Ladies Club. Kahrepen Pohnpei Ladies Club, pwe ih pwihn wet me kin lukehlong soangsoangen lih en wehi koaros me patopato de ketiket Pohnpei. Kahrehda e wia mehn ansowo, mehn wai, mehn Pilipin, mehn Ruk, mehn Iap. Re inenen tohto nan mwehio, a pwehki e wia pwihn kesempwal ieu, pwe e pohnese lih koaros me kin mihmi Pohnpei, kahrehda Pohnpei Ladies Club. Oh pwehki I dehr karairaila pwe uhdahn I kilangehr lih kan, re ngirala, re men tehno twist de turunakare. Pwe kitail en dehiong men me ire, a I pahn ekis kasalehda pwihn lih kesempwal, pwe I men kitail en lopwulopwkin irail. Ekei melahr, a ekei momour. A ekei iangalahr pwihn me re pil kohla wiahda nan arail wehi. Eri I pahn kasalehda ia me secretary wiahda pwihn en Pohnpei Ladies Club. Iei seneli sinewo, mwein kitail koaros wehwehki. Kitail pahn wadekadau nek, ahpw kitail menlau lopwolopwkin irail. Ih me tepin at president, mwuri Janet Santos Manuelo, pil lih kesempwal men, mwuri sang iei Emeliana Musraske, ni ansouo e kahnimwet. Mwail ketin kupwure, Elizabeth Tenanlei Irianti Hackney, ih me pwurala oh wiahda pwihn en lih sohpeiding kan. E mie pwihn en wahu, iei serepein menet me tapiada lih sohpeiding Pohnpei. Ni ansouohte, Antonia Amor Primo Moses, ni menet ansou kiset, e wia sounkopwung lapalap en uh, lih kesempwal men, me tinin, oh Emeliana Walter, e pil salehdala, tapiada pwihn en lien Madolenihmw. Niepes Gomez Pele, pil lih kesempwal en nan wehin Madolenihmw, pil tapiada pwihn en lien Madolenihmw. Enrica K. Kuko Peterson, e wia lih pil kesempwal, oh tapiada pwihn en lien Kolonia. Wehwehki e sansal me pwihn wet re kohkohla oh wiwiahda soangsoangen pwihn, ahpw miehte pwihn en Pohnpei Ladies Club me mourte. Fatima Marcus, pil iei lien uh, pil lih kesempwal me Yoko Elkenberger, pil iang patehng Maria Barbosa Palauda, Penny Wolbacher, ansou wet e pwurala nan sapwe, pwehki e pwuhk, e pil salehdala, oh Marcela Charles, iei me wia founder president ansou kiset, oh Ternolin Edson, wia secretary ansou kiset, oh Aneli L. Santos, iei me wiahda pwihn en lien Kiti me kaidehkin irail EMPWA. Oh Roslyn Reyes, lien Philippine men, e inenen kin active, ih me I kak idiki ede nan en patpatehng ei kasalada. Pwe emen lih me uhdahn e inenen kin kapwaiada Pohnpei Ladies Club, oh Doctor Dida, lih menet, ih me pil iang patpatehng nan ansou kiset, oh iei ngehi me wia liduwen pwihn en Pohnpei Ladies Club. Well, I pil men koasokoasoite, ahpw I pahn ekiste, pwe, well, I men kasalehiong pwihn koaros, well, pwihn en Pohnpei Ladies Club, e inenen katapan oh irail me iang tapiada pwihn en lien Pohnpei. Ih met me I pahn irehkihla kitail en menlau wia ehu lapalahn lopwolop ong irail me melahr oh me momour nan ansou kiset. Kalahngan en koaros. Kalahngan en Mrs. Judy S. P. Mauricio, kitail pahn ketikihong ehu lopwolop. Kalahngan, e wilian Pohnpei Ladies Club. Oh atail pahn ketikihong nan pil emen kapehse men emen lih, I men pakairkihte me likio mie fundraising kei me wiwiawi sang tohn sukuhl kan, mie organization kei, mie lih me metketki, ketin anti-graft, dipwisou keidehda kan, oh ansou mwahu kitail sewese pwihn. Under the tents outside, we have students that are selling pastries, Food, takeouts, handicrafts by the women. These are available for sale. Please assist in their fundraising efforts. I pil men patohwan me mie weliepen mayor, kaidehn First Lady te. Ahpw pwehki pwuhk ong mayor, me sohte iang patehng kitail rahnwet, a mie weliepe, kalahngan ong Mrs. Edward ong weliandi mayor. Ansou kiset I men pekihda weliepen Lien Pwihn Keieu en Madolenihmw, Ines William Emil. Mie weliepe me pahn kapehse lih menet. Pekpek ni karakarahk, kasalada kan inenen lingan, a pwehki ansou ma kitail kak, ihte ma pahn kak, minit 3, pwe koaros en kak iang. Kalahngan. Iang, ei pwehn pahn Samatail Koht. Mwohn ei pahn doulahng nan kapehse pwihn en 2023 from Enuan Women in Action. Ei tungoal sakaradahn mwahu, kapatapat, pwehki ansou. Ih menet mware Ines William Emil, patoh nan pwihn keieu, ipwidi nan pwihn keieu, ansou kiset ih menet, sounpar, ih menet sounpar 58. Pwoudki ohl emen me wia soumas en kousapw ipwtep nan wehin Madolenihmw, ih soumas men met, tungoalenki seri riemen, mie pein apwaliada seri menet, seri riemen menet, emen patopato Amerika, a emen patopato reh. Ih menet wia lih mwahu men, mie kin ngoangki patehng lien pwihn keieu koaros, ni soahng koaros, pelien tiahk, government oh mwomwohdiso. Oh I men pekihda kitail koaros en ketkihong ih menet ehu lopwolopwon, mie wia lih mwahu nan imwalap mwahu. Kalahngan. Pekpek, ma mie weliepen member en state legislature, weliepen local chief executive, mayor kan, aro mwail sawas, pwe ren ketido powehn. Ansou kiset maing ko, kitail pahn ketikihong pwihn en lien pwihn keieu en Madolenihmw ehu lopwolopwon. Thank you. Ansou kiset I men luke iei pwihn en lien Kolonia Town, Mrs. Gloria Eben, a ihs me pahn wia wiliandi menet de pwihn menet ong ni kasalada. Lih menet pahn pid pein wia eh tungoal sakarada. Kalahngan ong komwi, President. Pahn pekihda me I pahn patehngete sakaradahn wahu me kihong mwohd, pwe I en kak kalahngan sakaradahn wahu, pwe I patohwan me mie me Nin duwen President en Pohnpei Women's Council ah kasalehda, dene ekei Gloria, a pwihn pwihn kapataia, a ihte me, Oliver, mwakelekelehpw, pwe Koht pil ketin salehda. Ni pokon at tungoal en kihda seri pahmen, seri tungoal en kihda grandchildren me ehk, great grandchildren me silimen. Pwukoa kan me I kin wiewia sang ni ei keirda, I kin patehng tiahk, mwomwohdiso, pwehki I pil wia ih Katolik. I pil lenglengki sang pelien tiahk, mwurin ei werek e kin salehdala nan ei lowetik, e sang nan wehin Kiti. A iet akan sukuhl me I paiamwahu ni ei ansouo, ngehi pil iang tungoal en kihda. I sukuhlda Our Lady of Mercy sang ni ei pwihn keieu lel pwihn kawaluh. Ansou pwuo maing sukuhl me ahpw kitail koaros mwahngih. Ngehi pil alehdi paiamwahu ieu oh patohla high school, Mount Carmel High School, me iei Saipan. Ansou me I patohwan Pohnpei, Pohnpei State, akan Pohnpei State, Trust Territory, saikinte wiahla Pohnpei State. I pil paiamwahu, doadoahkda wasa ohpis me kitail kin kahdaneki Public Works, ni ei wia neirail sountai. Eri ni ei doadoahk nan Public Works, I pil paiamwahu, oh re pil kasawiada, I en doadoahk legislature, I pil wia secretary men ong Speaker o, ni ansou reirei. Ni ansowohte, ansou me Pohnpei solahr wia Trust Territory, I pil pilipilda en pil kohdahla doadoahk mwoalen koku, oh pil soangen pwukoahte, I pil secretary ong Sounkomour en Lapalap en Pohnpei State, pwehn kapingehng Ngehnin Lapalap, ihs me pil wia doadoahk ren. Training me I alehdier, I iang alehdi training en duwen ei pahn wiahla secretary mwahu men, oh duwen ei pahn wiahla lih emen me pahn secretary en sounkomour. I pil alehdi training nin duwen ei pahn kesihnenda mwohn pokon oh kapahrek oh repair murail. I pil iang ale sukuhl en computer. I pil paiamwahu pwe ansou wet CHC de Pohnpei Community Health, mie board ieu me sohte kin ale kamanaman sang legislature, pwehki dene federal grant. Rahnwet ngehi me wia sapwellimen board ko chairwoman, oh I pil kapingki arail kin ehuiong ie, kitail pil koadokoadoahki duwen dispensary de Pohnpei Community Health. Maing ko, pwehki arail ansou, wasa I pil seiloak ie, I pahn patehngte Judy S.P. Mauricio, I pahn suweiki. Mie sahpw tohto me I pil lella ie, pwehki ei pwukoa doadoahk. I sohte suwesuweiki pein ih, pein ngehi, ahpw nin duwen ei pwukoa, I men nantihong oh kapwaiada, nin duwen Pohnpei Women Council, ahpw kasalehdi. I pahn kehn, oh pwe I men itarehr, kapehse mwotomwot wia, oh pahn kehn, maing ko, rehn lowelok. Kitail ketikihong Win en Ien Kolonia Downing, kalahngan en pwulopwul. Pekipek. Pekipek pwehki rahnwet e wia sampah, kitail iang rahn kesempwal. Pekipek ong President en AWP akan, kumwail ketido de patohdo powe, kitail patehng kepina. President en pwihn akan, pekipek, kitail en patehng kepina oh Speaker oh pwihn kan powe, kalahngan. kitail pil pohnese lih emen me pilipildahsang irail lih en Uh Organization of Women, iei Mrs. Antonia Primo Moses, me wiahier weliepe, sapwellimen Uh Organization of Women, Queen of Paramount, pil lih menet me pil wia Miss 2022, weliepe lih en Uh Organization of Women. Ansou kiset kitail lopwolopwki Mrs. Antonia P. Moses. Sapwellimomwi ko, oh pwurodo nan mwoal wet, ei tungoal wahu ong Kepina, Speaker, oh koaros me patehng nan pwurodo, oh pil iangahki iang nei lih akan de pwihn en ehu pwihn me sansal kohda. Maing ko, uhdahn anahne kawehwe patohsang ie, pwehki ei tungoal kapwat kasalehda me I patohsang wehi Nuh, de Uprian wehi Nuh, pwehki kaloke nei tungoal kepwe kan. Pwehn doula ei tungoal Antonia Primo Moses. I pwidi February 24, pahr 1951. Ansou wet wiahda sounpar 72, aramas kin kalelapak sounpar depe, I kin patohwan me sounpar 27. I kin kapwure. Maing ko, ei tungoal pwukoa nan government, ansou wet, iei ngehi me wia soukohp lapalap en wehi Nuh, oh pwukoa wet patohwan tungoal en kiher nan erein sounpar 17. Oh pwukoa me I patohwan tungoal en ki ong nan pwihn en lih akan, de me iang pwihn en lih me iang patehng, iei Mercedes en wehin Pohnpei, Otoi Birthday Club, oh Uh Organization of Women. Pwehn sansal Uh Organization of Women, e kis rasehng PWOC de Pohnpei Women Council me wia umbrella en pwihn kan en lih en wehi Nuh. Maing ko, pwehn pil doulahsang mwo, ei tungoal sou, I dipwilap, I wia dipwin pahn mei, wahn mwahngih lih katau, elen mwahngih lih katau. Kahrehda I kin kakete pil lao mwahu irail lih katau kan, pwehki ei ipwihn irail oh elen mwahngih irail. I patohwan sukuhlda nan elementary, Awak Saint Joseph Elementary School, patohdido Paliet, Our Lady of Mercy, oh patohwan iang ale de sin patohla Xavier, ansou sohte serepein kin patohla Xavier, a kiht serepein kan me kin pass entrance test ong Xavier, se kin patohla Mount Carmel State High. Eri iei Mount Carmel me I patohwan iang high school ie, patohla Hawaii iang Leeward Community College, sounpar 2, oh transferla Manoa, Hawaii, University of Hawaii, Manoa Campus, patohwan sukuhl mwo Hawaii, sounpar 2, oh pwehki ei sohte patohwan ale, oh ia credit test. Course kan koaros me pahn transferable sang Community College de University of Hawaii, sohte patohwan alehdi credit oh exam pahn pahieu college. Ansou kis pil patohla, maing ko, I patohwan wia sapwellimen Sahmo Ronaio, Pedro Moses, I patohwan wia sapwellimen ken, oh I wia pwukoa wet erein sounpar 7. Oh December 8, pahr 2021, oh sapwellimen pwoula, Ambassador Vincent Takairu, kalahngan en kupwur koaros. Kalahngan en Nan Pasau, kitail ketikihong Chief Justice en Nan Pasau, Mrs. Antonia Moses, lopwolopwon, kalahngan. E sansal me weliepen pwihn akan, soangen amper tohto me irail patohwan. Re wia weliepen government, weliepen wehi nan pwukoahn kamatail tiahk, mwomwohdiso, oh soahng tohto. Soumas akan, lih soumas, lih likin, kalahngan. Ansou kiset maing ko, I pil men wilian kitail oh luke Mrs. Lucy Lapis Overall, me wia ih me pidipidida pwehn wilian irail lien Pingelap kan nan pahr wet, lien Mand oh lien Pingelap, patpene oh wia pwihn ieu. Oh I men kitail en kasamwo Lucy Lapis Overall, ma iei ih me pahn wia eh tungoal kasalada de ma mie weliepe, a ni ansou wet, kalahngan. Mie me pahn wilian irail lien Mand akan, lien Pingelap kan, ong ni kasalada wet oh pekipek Lucy en komw. Iang pohn mwoalen wahu en Pohnpei oh ketidien rahnwet unsek. Mwohn ei pahn patohwan ale tungoal sakarada, keipweni pahn kupwuren Sakatail Koht. Ahi tungoal sakaradahn wahu oh keipweni tohrohr pohn erekso en Pohnpei. Keipweni pohn erekso Isipahu Nanmwarkien wehin Madolenihmw, erekso Samworo Nanmwarkien wehin Sounuh, erekso Sohkisehleng Nanmwarkien wehin Kiti, erekso Nahpwutak Pekiniak Nanmwarkien wehin Sokehs, erekso Kohtlapen Net Nanmwarkien wehin Net, erekso Doahkasa Nanmwarkien wehin Pingelap, erekso Keiweileng Nanmwarkien wehin Sapwuahfik. Wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, oh Sapwellimahr Lapalap keidi kan koaros nan palien tiahk. Wahu tohrohr pil doke Kepina, Honorable Keriaun Kepina Francisco Ioanis, Honorable Speaker, oh member kan sang nan Pohnpei State Legislature, Chief de Mayor en local government akan, weliepen mwomwohdiso, oh kitail koaros me towehda ketidien rahnwet. Mehnwo, good morning, oh kaselehlie maing. I pahn patohwan weliandi kiht lien Pingelap oh kapehse de kasalehda Mrs. Lucille Addis Overall, me wia aht tungoal inspirational woman de lih emen me se kin kahlemengih. Mwein ele palimaran ketidi lap wet mwahngiher duwen lih menet, ahpw pahn wia ahi kak koaros pwehn pil ehu kapehsehiong ketidi lap wet duwen lih menet. Mrs. Lucille Overall iei Assistant Secretary on Climate Change Division, de wia kaun en pali me apwalih doadoahk me pid kihkiewek de wekidekilahng nan wehwe nan Department of Environment, Climate Change oh Emergency Management, de pil DECEM. Mwowe sang e doadoahk wasa kei me I pahn patohwan kairekehdi ni oaralap. E doadoahkiong the Secretariat of the Pacific Environment Program, de SPREP, me pato nan Samoa, oh me wia headquarter ong apwalih kepikipik kan nan Pacific region. Mrs. Addis Overall me keieun pwulopwul nan officer en SPREP ansou me e tepda doadoahk mwo, oh e pil wia keieu en lih officer sang Micronesia Sub-Region de sang Nauru, Kiribati, Palau, FSM oh Marshall. Kerenieng pahr waluh, e pwukoahki pali me apwalih welin maniak kan, ohlot de seagrass akan, oh rahr akan. Liek me develop project me tapiada marine project protected areas de wasahn nahk en palisid nan 1995 nan Pacific region, pwehn kolehpene epwelpen weliniak akan, ohlot kan, rahr akan, oh soahng koaros me patoh nan wasa kan. Mrs. Agnes Averhoff pwukoahki apwalih pali siluh wet ong wehi 22 oh territory pahieu nan regions en Melanesia, Micronesia oh Polynesia. Mwurin pahr waluh nan SPREP, e pwurodo Pohnpei oh wia partnership manager ong The Nature Conservancy de TNC. E pwukoahki kauwada de kakehlailada partnership de ehupenen doadoahk nanpwungen government, NGO oh community de wasahn kousoan akan nan FSM, Palau, Marshall Islands, Guam oh Saipan. Mwurin pahr siluh nan TNC, e koasoala UNDP GEF Small Grants Program, de SGP, de wasa me kin patohwanda sawas ong project akan me pahn apwalih kahpwal akan nan kepikipik akan nan Palau, Marshall oh FSM. Nan pahr siluh me doadoahk wasa kiset, e sewese apwalihla project 81 me patoh ni uwen limanen ong ni ehu ehu project nan wehi siluh. Nan wehi siluh ko. Project 81 pasehn limanen pak 81. Mwurin mwo e patohla katehlape ah tungoal wehwe nan pali en kihdiwek de wekidekla en nan wehwe. E pwurodo nan pahr 2015, oh uhd wia emen volunteer de soun sawas sohte ale pweipwei pwehn sewese keirdahn wehi. E wia volunteer ong NGO kan oh community-based organizations kan me kupwurki apwalih kepikipik kan. Pahr limau e wia volunteer de soun sawas nan 2020, pwehki soumwahu en COVID-19, e solahr wia community capacity building training workshop nan wehi kan, pwehki e solahr mweimwei pokon. Ih ansou me e doadoahk de kempwehn kak sawas apwalih kihdiwek de wekidekla nan wehwe. Pwehn pil sair ihs ih menet, en pil wehwehn ketipilap wet me Mrs. Lucille Averhoff tungoalenki soangen degree kei. Ahpw ih menet kamehlele me sohte katepen degree pwukat, ma sohte ngoang, kanengamah, nsenoh, wahu, pein sapwellimatail de atail tungoal tradition, traditional wisdom de atail tungoal koahiek. Ahpw mehlel limpoak ong Kauno, sapwellimatail de atail tungoal Sounkomour peneinei oh aramas kan, wehi oh kepikipik kan. Met sansal sang ni kekeirda en lih kesempwal me wia pwihn pwukat me ket. Mrs. Agnes Averhoff pil wia emen men sansal, pil menen sansal me soahng pwukat me ahpwtehn patohwan patehng wahu ong aramas oh wahu ong palised oh paliemor me pahn wiahda lirohrohki soaren sahpw. I men patohwan peki me I kak patoh mengei, pwe I en kak sansal mwahu kawehwehpen kisin statements of empowerment de kisin kaweid katakan kei soangen Mrs. Agnes Averhoff pahpa oh nohno kahlap, me I kamehlele me kak sawas ong kitail koaros me pid ah tungoal keirda. Keieu, life is like a ladder. Each rung, it leads to more fortune. Hence, when we climb each rung, we pull those people below us with us so there are more fortunate people going upwards. I patohwan de mahsen en Pohnpei me pil kak wehwehki atail mour duwehte ehu kehn dake. Paiamwahu pato nan padok en kehn dake. Eri ansou me kitail kin kakeirda ni paiamwahu oh kekeirda ni paiamwahu, kitail pahn kin sewese waikada me pato pahk kan, pwe me tohto en pil pahn iang kakahlda paiamwahu. Met me kitail anahne wia ansou koaros me kitail kin kakahlada ni kehn dake wet. Keriau, don't let the ugly in others convince you to dislike or hate someone who has never wronged you or you are just as ugly. Ni mahsen en Pohnpei me pil kak wehwehki, komw dehr mweidehng kupwur suwed en ekei en kahrehiong omwi pahn kailongki mehmen me saik kak ehu e suwedohng komwi, pwe komwi de pil iang kupwur suwed. Kesiluh ni ire, if you don't like it done to you, then don't do it to others. Ni mahsen en Pohnpei me pil kak wehwehki, ma komw sapwungki soangen mwekid ieu de mwekid kei me en wiahiong komwi, eri komw dehr wiahiong ekei. Ma e kansensuwedehng komwi, eri e pahn pil kansensuwedehng ekei. Kalahngan en kupwur koarusie oh kaselehlie. Kalahngan en kasalada kaselel sang Miss Pingelap Oman Patpene. Kalahngan en lih en Pingelap ko. Pil pwurehng mehn kataman, pahn pid kan, kitail sewese irail tohn sukuhl kan, pwihn en lih akan, me nannantihong ren kak netikihda dipwisou wahnsahpw, likou peipeida, dipwisou peipeida, oh tohn sukuhl kan sang SDA fundraising ieu me re nannantihong ong arail tungoal class, a pahn patohwan. Maing ko, nan pahr wet, kitail pil patehng irail lih, pwihn en lih en kamarain, de me weliandi Department of Public Health en Pohnpei. I pil men peki kitail en kasawih ketido de patohdohn Director en Pohnpei Department of Public Safety, Mister Winsler David, kitail lopwolopwki Director David. Kaping pwehki oaralap en pahr wet e pid COVID-19, roson mwahu, kaping mwelekek ong pwihn de lih en roson mwahu, kempahn roson mwahu, arail patehng kitail ong nan irail weliepen pilipil en lih de role model ong paliwet, oh ansou kiset I men luke weliepe de Queen Jeffra Jim. Oh, ie, weliepe. Ie mwo kaselehlie. Kaping oh wahu ong Samatail Koht pwehki kapaien ieu me ketikihong ehu kahlap rahnwet, kitail en kak ehupene International Women's Day 2023. Pwehki pwukoahn kapehse, pwukoahn officers, pwehki en kak doula wia tungoal kapehse, I pahn patohwan pekihda en president me pahn patehngete kasalada de wahu, sakaradahn wahu kan, pwehki mehlel ansou. Ahpw tungoal pilipil iei peimakau men me ipwidier June 3, 1969, pohn deke Mwoakilloa. Nan 1993, peinakapw menet kesepwilsangehr ni elementary school en Mwoakilloa. Nan 1997, peinakapw menet pil kesepwilsangehr PICS High School. 1991, peinakapw wet pil paiamwahuier oh pil kesepwilsangehr ni school de college me ni ansou pil kahdaneki CCM, palien nursing, me patoh mahsen. Dahme sansal ansou kiset, peinakapw menet doadoahk de wia pwukoahn nurse men, me eladahr nan pahr wet, iei peinakapw menet me wia acting chief nurse Pohnpei State Hospital. Ni ansowohte, lisoarop ieu me iei FSM DCO, de me wehwehki Doping Control Officer, me iei pwukoa me iangahki kin wie tetehk de apwahpwalih sounmwadong arail kesou me pid doadoahki mehn kasahlien, de soangen wini me pahn elehieng sounmwadong men en kana ni eh sohte konehng. Peinakapw menet pil wia nohno oh pil ni ansowohte pahpa en seri riemen. Eri pwehn kak sansal, lasing message me pwihn wet pil ehukipene, peinakapw menet wia role model men ni eh pil pahn ansowohte kapehsehiong wehi, kangoangehiong pahpa nohno kan, ren kak en iang pilada palien roson mwahu. Sapwellimamwail seri kan en kak iang perenki de inengieng profession en palien roson mwahu. E sansal me pwihn wet inenen audaudkidahr oaralap kan me sansalehr nan rahn en workshop kan, me ni mehlelo tinsawihdo ah tungoal pilipil me se pilikihda peinakapw menet ni tohn metei, ni ah audaudkihda lepin pwuloi de mahsen me sansal keieu rahn en workshop me ketihtihkihda mahsanih, tuhkehn war tikitik, war seisei. Eri ele, ih ire me elehda pwihn wet, ni oaralap piladahr ah tungoal weliepe me iei Miss Jeffra Chip. Kitail ketikihong mahsen. Kalahngan en pwihn me weliandi kempahn roson mwahu, kitail ketikihong ehu lopwolopwol. Kalahngan. Pakair pekpek ong pwihn akan, pwihn en lih akan, ma mie sawas me kumwail ketikihdo patohwando ong ket wet, ansou mwahu kumwail kak patohwando irail me pwukoahki pwoneten souwas paliet. Kalahngan. Maing ko, pil ehu pwihn me patehng kitail ong nan pilipil en pwihn nan pahr wet, iei Onohn Kiti. Eri me weliandi pwihn wet nan pahr, me wia pwihn en nan pahr wet, iei Miss Minerna Stephen, me wia weliepen Onohn nan 2023. I pil men ansou mwohn kapingki, I men pekihda kitail lopwolopwki. Me welian pwihn wet nan 2022, iei Miss Evangeline Anthon. Me welian pwihn wet nan pahr teio, I kaping kitail, I men welian kitail oh kapingki pwehki e patehng kitail nan pahr wet, oh I men kitail en lopwolopwki pwihn pwukat. Weliepen pwihn wet pahn kasalehda pweida de pilipil en lih menet me iei Mrs. Minerna Stephen. Ia, Miss Minerva Stephen, Minerva Stephen. September 1, 1980. Minerva Stephen Pablo tungoal en pil seri pahmen, ah tungoal grant me iangen. Minerva Stephen Pablo tungoal en pil koahiek en Eva Dawuros, Pauli, oh soangen koahiek en pahn lih tohto me kak menet tungoal en pil. Minerva Stephen Pablo tungoal en pil papah mwomwohdiso, wehi, ah tungoal pwukoa nan mwomwohdiso, pelki mwomwohdiso, souleng pil seri, souleng pil kakehlail, e wia lih Mercedes. Minerva Stephen Pablo ah tungoal koht iei Henry Pablo. Se pilada seri lih menet pwehn wia ah tungoal winning pahr wet, 2023. Oh se kamehlele me ah tungoal koahiek, e pil konehng en pehrail tohn at pwihn, ih akan sohte connected, doadoahk en kuloak. Kalahngan. Kitail ketikihong lih winning, onohnang en 2022, 2023, ehu lopwolopwon. Kalahngan. Eri ih met me kaunse irail pilipil en pwihn kan me patehng kitail nan pahr wet. Oh ih ansou me kitail koaros kasikasik met, I men peki weliepen judge kan me wia sountehnek en pilipil en pwihn en pahr wet, Miss Sharon Burgentine, oh patohda. Please come. En kak sansal me irail me wia sountehnek en pahr wet sohte wia pwukoahn, de re sohte patehng pwihn en lih akan. E sansal me lih en wai kei, ahpw lih pwukat e patehng irail lih en wai, re patpatohwei Pohnpei sounpar medek. Emen pwopwoudki men Pohnpei, ih menet wia former Peace Corps volunteer men patpatohwei Pohnpei sounpar 120,000. Lih pil wia nohnohn emen lih oko, oh irail patohwan sang atail tiahk, pil kin patpatehng pwihn en lih akan. Eri e dehr wia me, ma mie me tungoalenki de tungoalenki peikasal, ma pwehki dene irail lih en wai kei, a re sohte patohwan dahme wiawi. Lih pwukat pilipilda pwehki arail patpatehng sawasawas Pohnpei FSM, oh irail me welian kitail pwihn en lih oh wia sountehnek, I men peki e sansal me koaruhsie pweida. Konehng kitail lokolokki koaruhsie, maing ko. Pilipil en ihs me pweida, de pil iang pwihn patohsang ni participation, de ni sign-in sheet kan sangete ni keieun rahn en workshop, oh lel rahn kaunop me kitail wia kasalepen mengin pein lih akan. Ahpw keieu kesempwal sang koaruhsie, utuht en pwihn ieu, ni ar patpene utungada doadoahk de program en pahr wet, a ih pwihn ko me pahn alehdi pwihn de title en Miss 2023, Pohnpei International Women's Day Queen. Cheryl, your turn. Kalahngan en ei, okay, and respects to Governor, Speaker, Legislature, our leaders, and our amazing International Women's Day. Thank you very much for the opportunity to participate on the outside on Saturday. That was a wonderful day. I think everybody had a wonderful time. It looked to me as if the women were out in force. We had the very difficult job, the judges and I, of scoring the different elements. I think Emmy may have already outlined most of them, but there were many elements that were involved in the parade and the activities on Saturday, and some that I know she mentioned were also apparent throughout the week. So we were looking at the team effort, participation, traditional attire, traditional decorations. Boy, someone's louder than me. Okay. Traditional decorations, and then we asked the groups how they empower women. We also were able to look at some of the traditional skills, the basket weaving and making of the lovely marmar, and bringing the coconut from the ground to a nice grated coconut. So the scores were very close. When we added up the scores, it was very, very, very close. We added in some of the information from the others. There was no perfect group. All of the groups did a very good job and an excellent job at something, at least one thing. Some of them did an excellent job at several things, and there is still more room to compete in the coming years. For the current year, I'd say that we were able to score that the group that won was, shall I say it? Shall I say it now? The group that won was the Pingelap Women's Group. Congratulations to Pingelap. So, we would like Miss International Women's Day 2023. Congratulations. Thank you so much, Cheryl. Thank you to the other judges. Once again, introducing to you Miss 2023 International Women's Day Queen, Miss Pingelap Men. Miss Pingelap, Miss International Women's Day 2023. where the presentations and entertainment will resume. Again, let's support our students who are selling pastries, takeouts, the women groups who are selling their arts and crafts. Koaros mie, mwomw kaselel mie, kalahngan. 10 minutes. Mie takeout kei me Pohnpei Women Council kaunopada, e sohte itak, ahpw en sawas, kaitak, dahme pwihn akan kaunopada, kalahngan. Kitail apwalih irail akan me lukodo seri kan maing ko, pwe irail me sohte iang takeout, tohn sukuhl kan me patopato likio, ma sohte amwail tungoal, maing, seri ko, maing powe, mie takeout me kaunopada. Girl Scout en Pohnpei, Lien Kitti, Rainbow Zumba, Lien Pwihn Keieu en Madolenihmw, Lien Onohnleng, Lien Wehi, Lien Tikpeieng, Pohnpei Ladies Club, Lien Mercedes, Met Indigenous Women, Lien Roy, Organization of Women, Lien Pelonian, Lien Kolonia kan, Kosrae Women in Pohnpei, Lien Kapingamarangi, ih mwomwen kairekdi kan, e sansal me mie pwihn me sohte patehng kitail, ahpw kitail pahn pwakihete dahme mie, ma ehu pwihn sohte iang, ahpw kitail pahn doulahng pwihn en werio, de pwihn en werio, kalahngan. patohwanda weliandi Pohnpei Women Council me kitail pwihn Pohnpei, e wia kaudok ieu. Kalahngan, well, ketida, kadikidiong, kawei. Music, kitail pil ketikihong irail lopwolop, ni ansou me re pil kamwahula sapwellimarail, arail tungoal keseng en kaweid. Mwurin Lien Madolenihmw, Lien Mahk, Pingelap, Kaukaunop, 10K, limwahn Spanish Wall, kitail pil sapwellimanikihda soumwahu oh sewese sapwellimatail seri kan me netinetki fundraising ong arail tungoal sukuhl. Kei kan mwahu mwurin souwas en pwehki atail pahn kapwurehda komwi, ahn komwi litung nan pwuhatail kan, pwuhatail mwurin souwas en rahnwet. Oh kitail pil ketikihong pein kitail lopwolop pwehki Lien Pohnpei pil patehng Lien Sampah oh kapkapwung rahnwet. Ahpw mehlel Lien Pohnpei, kitail lelehr kanahki holiday en wiahla nan pahr wet. Direct music. Lien Mahk, Pingelap, Mwail Kaukaunop. Ni ansou me I pahn kin patohwanda mwaren pwihn kan me pahn kaweid ma sohte iang kapwaiada rahnwet, kumwail pil signal pwe koaros nainen kaweid, pwe mie me pil men kaweid nan minit 7. Kitail koaros en kak pereperen oh popohl pwehki rahn This is ATK World. Affairs, oh mie pil colour en Madolenihmw pwehki lienman Madolenihmw patehng. Mwein mie kapehse de kasalehda mwotomwot pahn wiawi. Test. Kaping, wahu oh lingan pahn kupwuren Samatail Kauno Koht. Pwehki ansou ahi pahn pekihda me ei tungoal wahu tohrohr kan pahn patehngete me tiengehr mwohn. I pahn weliandi kiht lien Pingelap oh wia ekis kapehse mwotomwot. Kiht lien Pingelap me koukousoan Pohnpei kin wiahda pwihn siluh, me iei lien Pingelap Deke, lien Sapwon me koukousoan nan wehin Sokehs, oh lien Mand me koukousoan nan wehin Madolenihmw. Aht likou ka kasalehda mwomwen night flag en Pingelap. Kousapw pahieu me mi Pingelap me represent colour pahieu. Me iei Mweniap me colour ongong, Nemal me colour blue, Sakarakap me colour weitahta, oh Kahkahlia me colour pwetepwet. Aht kahlakin paret pahn kasalehda mwomwen en lien Pingelap kin wiahda pwehl, me se kin patohwan colour pwehl. Pwehl wet kin wiawihda sang dipen ih oh pil kin kak doadoahk ong inour war, uhk, kepennok, oh soahng tohto teikan. Kalahngan en kupwur koaros, kumwail ket nan mwadang sapahrek wet. Kitail ketikihong irail lopwolop oh kasamwo lien Mand, Pingelap, me inenen lingan. Se men lukehiong koaros lih, se kin exercise. Se adaneki Stronger Zumba exercise. Sang Niehd lel Nialem, kuloak 4 elep kohla. Koaros me kin ahneki nehmada, sohte kak pahn doadoahk, e lak mwahi kohdo, de patohdo, de ketido. Kalahngan en kupwur koaros. Kalahngan en pwihn en Zumba, irail pil lukluke kitail koarusie, pahpa, nohno, seri, lih, en iang patehng Zumba Strong, oh kapkapehse oh iang mah pil Zumba Strong. Mwein kitail pahn strong kes. Ei, kitail pil kasamwo irail Zumba kan me pil kaunopadahr Zumba Strong. Kitail ketikihong irail lopwolop. E nohn manaman lopwolop kan. Kitail anahne pil kumwa, kitail pil exercise. Ei, ihme, ihme. Mwahu, mwahu, mwahu. Thank Oh mie seri kei me pil papah dihp pwukat. Kalahngan. Ansoun lielehla met oh kapehse pahn wiawi. Pakair sang palien Public Safety, mehmen me pahn mwaranki sohsa, nempe 0000322, en menlau ansou mwahu kamwakid. Pil apwal sohsa license plate KT, Kolonia Town, nempe 3-2212. Pil apwal sohsa Net Municipality de NM, N, last name N, 2214. Sohsa pwukat anahne kamwakid ni ansou karuwaru. Oh pil apwal peipei paliet, nempe 221939. Mehmen me tehn waranki sohsa pwukat de tehn war pwukat en menlau kamwakid ni ansou karuwaru. Lielehla, amwail ansou. Kalahngan. I pahn soangen kapehse lielehla de lien sapwadi. Mwowe, kapinga Koht pwehki ansou mwahu kiset. Ahi wahu kapatapat pahn patehngete wahu kan me tieng mwohi. Oh I pahn soangen kapehse pwihn en kahlek wet, iei lielehla de lien sapwadi. Pwihn wet, iei pwihn wet me tepin wiahda sompihr de pihrkihda sompihr. Eri, pwihn wet re pihrkihda sompihr, pwurodo, ahpw re sohte pwetepwet, re kin tonton, pwehki sompihr me re dake sohte imwet. Kahrehda re tonton, de kin tonton. Oh sompihr wet e wiawihda sang ni tehn mwahn. Ma mie sompihr me pihrdo sahpwet ahpw kohla, kumwail kak tuhwong manager en pwihn wet me kin kesikeseng ong pwihn wet, iei Francis Nayer. Oh pwihn wet re sohte iang doadoahngki keseng me kin kumwukumw, ahpw re doadoahngkihte pein arail kahlek oh Mwahnakapw Francis pahn doadoahngki keseng me iei kida. Eri mwein ni uwen mwotomwot me I pil men wiliankihdi kiht lielehla kan de lien sapwadi. Kalahngan koaros. Mwurin lielehla palien disability, kaukaunop, Battle Trackers, oh kitail pil ketikihong irail lopwolop pwehki irail me pil iang kawauwih kasarawien Women International oh kapehse me irail me tapiada sompihr me tehn mwahn. Kohdo nan pwukoa speakers, I will just elaborate that this is Lielehla from the island of southern, one of the southern islands. They were the first, this island were the first, what do you call that? Invent or make the first plane on the island of Pohnpei, and they are to celebrate today with the taro leaves. The airplane made in taro leaves. Let's give them a big hand. Kitail lopwolop. Kaunop Girls Scout. Left, right, left, right, hostile wrong. One down at last. Left, right, hostile wrong. One. Hostile wrong. One ready. Left, right, hostile wrong. One, three times. Go away. License plate 220396, se pahn patohdo pwoat pwe pwihki wasao, plakihdi rahn. Pekipek oh ien kupwur kalahngan oh kamwekid, kalahngan. Iptakan Francis. Left and right leg up three times over. Left and right leg up three times over. Sohte wei pahn sakoahiek. sompihr lingan nan pahr en 2023, irail me tapiada sompihr en nan wehin Pohnpei, ansou me saikinte iang sompihr, ahpw tehn mwahn riau. Kitail ketikihong irail lopwolop. Oh kitail kin rasehng mwahu iangatail palien women oh irail kan me ahneki anahn tohrohr, disability, nan wehin Pohnpei oh sampah, ma mie me kak patehng nan ketiket wet anahn tohrohr, pil mahmah, ahpw pil anahn tohrohr, oh I men peki Liangalen Mercedes en iang patehng Miss Monique Paul, pil last name en Pilipin, I sohte patohwan pronunciation, ahpw Paul, patohwan me mwahnakapw men patopato ie, Jessica, Jessica pil pahn iang, pil pahn iang patehng koul en mwurin sawas en rahnwet. Pwehki atail sumba, ahpw pil mie koul me pil pahn patehng sumba kan ni koul Hawaii, Marara, ahpw mehlel koul en nan Pwuhk Sarawi kan de koul en sarawi. Oh I men peki Liangalen me kapet koul, mwoahiek, kitail pil patehng palien disability oh kamweit. Kumwail ketidahpe patohdape mwahn mwohni, kitail iang koul, oh mie oaralapen koul I patpatohwan ansou wet. Oh kumwail palien Red Cross, pil kapwaiada mwurin disability. Ma sohte pwihn en Girl Scout, lien kiti mwurin oh kaukaunop. Ma sohte lien kiti Rainbow, sumba pil kaukaunop. Nan kitail patehng mwahn mwohni, Liangalen kan, oh irail kan me kak iang koul. Kalahngan en Liangala, ma kumwail pil koarusie me utungada sapwellimatail anahn tohrohr, kitail sohte pahn katohre irail kan me ahneki palien anahn tohrohr, pwe ih me pwihn en lih Pohnpei Women Council iang patpatehng ohpis laud kan oh kapkapehse kesempwalpen aramas lih, ohl, seri, koarusie me ahneki anahn tohrohr. E inenen kesempwal kitail en kak kapehse oh utungada epwelpen irail kan me ahneki soangen pali wet. Ih me kitail ahneki kasukuhl en apwalih sapwellimatail serepein kan en kin nsenohki kanekehla sukuhl, a re dehr iang ahnehda kenen lih mwohng me wehwehki saikinte itar ren kak wiahla nohno, a irail iang wiahla nohno ni arail pwulopwul. Kalahngan. Mwurin palien irail me anahn tohrohr kan, Northern Trekkers, pak kumwail pil loalopadahr, mwohni komsoan wasahn, pwe I pil kak mwahu men. Kalahngan. Kalahngan program. I pahn patohwan weliandi kiht Northern Trekkers, pwihn wet iangda nan wehin Madolenihmw, a pwehki tuhpene de patpene minimin en pwihn en lien Pohnpei, a ih me kahrehda kiht pwihn en Northern Trekkers, se wia pwihn en exercise ieu, ahpw ni duwen soangen minimin wet, se kin patehngete sapwellimen liken pwihn en lih en Madolenihmw. Se kin patehng ni minimin en koaros, a kaidehn se kin wia aht en soangen rahn koaros. Eri, ih wen met me I kak pakairki, me kiht Northern Trekkers se patehng lien Madolenihmw ni kahlepen me wiawiher ni kapwan ekis. Kalahngan erehr. Kalahngan en kapehse oh kasalehda sang irail serepein kan de lih akan me pwukoahki kapehse Northern Trekkers. Pil palien Sumba, sapwellime liken oh nan keniei Madolenihmw, palien Sumba. Kitail pil ketikihong irail kopwolop pwe re iang patehng lien Madolenihmw. Nan koaros pahn oh sehd weitahta. Ni ansowohte ehu komwi sang rehn Lien Kiti. Nan sohte Lien Kiti, irail Sumba. Sumba Rainbow. Kumwail pil kaunopada. Lien Kiti, oh, Lien Kiti pil, Lien Kiti, na, kitail kasamwo Lien Kiti. Sumba, kumwail pil kaunopada mwurin Lien Kiti. Ma mie kapehse sang Lien Kiti, kumwail, amwail ansou met. Music pil set. Sound. Iang oh kaselehlie maing ko. Pahn weliandi Lien Kiti oh kapwasang imwet. Amwail wet me sohte wahu, pahn patohwan wahu koaros me iang wet. Ong Samatail Koht oh koaros. Lien Kiti iei pwihn ieu me sang wehin Kiti, oh pwihn wet e kokouda nan 2012. Adan pwihn wet e patohwan Lien Kiti, pwe pwihn wet e open ong Lien Kiti koaros. Eri kumwail ketin kupwure patohwan kamwahu sapahrek me se tungoal. Kalahngan. Kitail pil ketikihong irail lopwolop. Oh, Lien Kiti pil kasalehda arail color, sehd pwetepwet ko, uros toantoal pwehki nan Kolonia. Irail Sumba Rainbow, kumwail pil kaukaunop. Takes a trolley to a jewelry store, buys a 20-karat golden ring. Takes it back to Molly waiting at the door, and as he gives it to her, she begins to sing. Ob-la-di, ob-la-da, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Ob-la-di, ob-la-da, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. In a couple of years, they have built a home sweet home. In a couple of years, running in the yard, that's when Molly Jones. Happy ever after in the marketplace. That's when life is treated in the hand. Molly stays at home and does her pretty face, and in the evening she's still swinging with the band. Ob-la-di, ob-la-da, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Ob-la-di, ob-la-da, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. There's a pyro in the marketplace. Molly is a singer in the band. Christmas is to Molly, girl, I like your face. And Molly sees it and she's taking it by hand. Ob-la-di, ob-la-da, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Ob-la-di, ob-la-da, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. La, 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 life goes on. La, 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 life goes on. Seriously, 2020, you can buy me. So that you Kalahngan en Iengkiti, irail me luklukehte irail kan me ketiket patohwan nan wehin Kiti. Ma ke men iang pwihn en lih, pwihn wet opanen pwihn en lih en wehin Kiti. E sohte arail sapwellimarail de arail tungoal pwihn. Kak tungoal irail me patehng irail. Kalahngan kitail en lopwolop. Inenen lingan, kahnimw cowboy, iei kitail en sahpwahn en tapiada cowboy nan Pacific Island. Ansou wet kitail pil kaunopdo samwa irail Zumba, lepin, kaidehn me mwamwahn ni kaidehn Zumba. Kaselehlie maing ko. I pahn weliandi mehio, iei kalorin lih koaros. Eri, ekei kiht sohte pwoarada pwe mwein rehn Krismas e pweida. Eri uwen kiht kan me pahn wiliandi, wia aht kahlek o, ahi men pekihda rehmwail ma e pirekila, kumwail en kihong dewe de kohkoh. Ih met me wiliandi mehio iengei diakat, ih kahrepen aht wiahda Zumba, pwehki kamwahupen kaloweren aramas, kaidehkin ken tihtihla ape, ken kehlail oh kihsang soumwahu kan men. Pwe ekei kiht Rainbow Zumba, pil ekei lih mehlel iang irail eri. I ese uwen amwail kak kumwail pwuriamweiki lih sounpar 60 samwa kak wia soangen kahlek pitipit kan. Ong nei pwihn Rainbow Zumba, se sohte wiewia sen tihti de mehn kahlek, ahpw palien roson en paliwaren aramas me se kaskasalehiong iang kihda aht kahlek rahnwet pwe rahn en lih. Eri met me wiliandi mehio, iengei pwihn riau me ahpwtehn iang mwohd, iei Strong Way Zumba, oh kiht me Rainbow Zumba. Kalahngan, eri ahi sakahka. Ih mwo, kaidehn Zumba pwe ren wia style, ahpw palien roson mwahu, pwihn exercise pwukat, ih wasa me toahkte kan, palien roson mwahu pahn kin men wai patohwan refer, ma komw anahne ekis mwekmwekid, pwutak de dahme. Ih irail kan me re pahn refer lahng, pwe irail toahkte exercise nan kousoan akan me sansalehr sang irail pwihn en Zumba Rainbow. Holding on for the next speakers. These are the women in Pohnpei that initiated something for health to help out the community and introducing them and making them available, accessible, workable for each and one of them in the community of Pohnpei. Let's give them a big hand. Rainbow Zumba. Eres atrevida, hablas de mucho, pero no tienes Kitail pil ketikihong Zumba Rainbow, me iei lien Zumba Yaya. Oh irail pil ketikihong kitail koaros, lih ohl, seri, en pil kak iang patehng irail oh exercise. Ansou wet, lien Ononda, kumwail pil kak onop, lien pwihn keieu pil onoplahr, pil color pweitahta, inen nan meseiet pil kasukuhlkilahr, ei tungoal mahsen, kumwail ketin kupwure. Okay, mehlel oh mehlel, lien pwihn keieu. Kitail ketikihong pil ehu pwihn, lien Madolenihmw, sapwellimen Likend, Madolenihmw mwohn, ahneki mie Madolenihmw. Lih ohl Luke Lenso, Madolenihmw, sapwellimarail lih ekei me inenen lingan, kapwoat lingan oh kamweit pil pahn mwein lingan. Kitail ketikihong irail lopwolop. Lien pwihn keieu, ia kumwail? Sip, mwurin lien Madolenihmw pwihn keieu, pwihn wet pil ahpwtehn peipeisang nan plastik, patohdo nan, ia, sounpihong. kaweid. Kitail ketikihong irail lapalap. Pwihn kan en ehuehu pwihn, kitail kak pil tepda patohwan kohn de sehr me pahn sang menseng o. Pwihn keieu, section 1, nan wehin Madolenihmw. Inenen lingan koaros kan sang lien Ononnen wehin Kiti. Kitail ketikihong irail lapalap. I pil men pohnese emen sapwellimatail State Senator, Honorable Steve Joseph oh Aurep, Doctor Kastam palien WHO. Oh menet, Senator menet, Honorable Joseph, ih me wia chairman en palien nekid mwohni de kamana mwohni nan wehin Pohnpei. Kitail pil ketikihong lapalap. Kalahngan en lih patehng mie sampah. Kitail dehr tehk ketipin ia wasahn patopato ie. Ahpw kitail tehk kaweid kan pwe kak mwahu oh kaperen oh lingan. Ma, lien wehi, lien wehi kin patohsang wehin Madolenihmw, iei sapwellimen Likend Madolenihmw oh Nahnkeniei Madolenihmw, pwihn en lih oh mehlel Honorable Senator Lucan Lenso, sapwellimarail lih pwulopwul, lien wehin Madolenihmw, kitail ketikihong lopwolop oh music. Lien wehi, kaidehkte lien Netup, ahpw lien pahn kupwur. Lih koaros nan wehin Madolenihmw kak patehng lien wehi, ih me patohwan mahsanih lien wehi, wehin Madolenihmw. This is how we worship. This is how we give praise. This is how we honor the one who's above all names. This is how we show love to the one who Madolenihmw. Where the Nanmadaw is, the ruin. Ansou wet, ni en Pohnpei peiong pil kaukaudok. Tohn sukuhl kan me fundraising nan pen kan limwahn Spanish Wall, ma mie duwe kumwail patohwando, ren kiht Pohnpei Women Council, kiht nohno kan, Pohnpei Women Council, ansou wet Pohnpei, ni en Pohnpei peiong, amwail ansou. Kalahngan en sih, oh wehi tungoal sakaradahn wahu, kapakap, wahu, koaros nan mwoahl, oh koaros, inen lih, oh koaros. Tikpeiong. Lien Pohnpei tikpeiong, wehi kapehse. Tikpeiong wehwehki atail koaros mwahngih me tikitik de luwet ahpw nannanti oh patpatehng. Eri, ih me kiht lien Pohnpei tikpeiong kin wia. Pwe se kisin pwihn ieu me inenen malaulau, luwet, ekei iangahki me se kin kehlki kaweid en mwesel me rahnwet se kin katamanki Sises en asohs, me uhdahn me rongorong ahmw mour pwihn en lih. Iohse, ia nohno, Antenise, ira pil samwala. Ih kiht me keren luwe, kei lien Kiti, lien Net, lien Nuh, patpene. Eri nan pahr wet, se sohte pahn iang kahlap, a se patehngete mwekid kan koaros me wiawi nan wihk et pwon imwila rahnwet. Eri me se pahn wia rahnwet, se pahn kasale ehu sapwellimatail tiahk, tiahk en lapwkopwo, oh lapwkopwohng irail akan, Pohnpei oh lapalap akan nan mwoahl. Eri ih met en tikpeiong Kauno, kalahngan en kupwur koaros. Iang, lien Pohnpei tikpeiong. Kalahngan, President en Pohnpei, lien Pohnpei tikpeiong. Okay, na, kitail ketikihong Pohnpei, lien Pohnpei tikpeiong lokolok. Kasalehda tiahk, wahu, oh dahme kin doadoahk. Pil ni soangen mwomwohte, ansou wet ong Pohnpei Ladies Club, pwihn wet me kin malaulau, ahpw me kin patehng komweit koaros de doadoahk koaros sangete aio rahnwet oh pil lakapw patpatohla. Ni ansou wet se pil peki lih akan me kak patehng Pohnpei Ladies Club, pwe ren pil wiahla member rahnwet, ma kumwail pahn ketiket patohda patehng, kumwail wiahlahr Ladies Club sang rahnwet oh patohla. Komwi pil pahn wia me pil nan ei mwowe, ahpw se pil pahn alasangete irail kan me semen. Ih me kitail pwihn en lih pil pahn kipene en kak kaidaiahn oh ahnla oh koahiekla nan pahn kohkohdo de patpatohdo. Mwurin Ladies Club iei Mercedes, kumwail pil kaukaunop. Mwurin Mercedes iei Pwekilong, kumwail pil kaukaunop. Oh pakairen pwihn teikan mwurin Nelson Pakola. kan me patehng doadoahk en rahnwet, komweit kan, pwehki amwail pil mei oh mei en komweit, se pil peki sapwellimamwail sawas. Music mwahu. Se pil malaulau, se pil kehlail, kahrehda se roprop nan internet oh pil piawada koul pwok me pahn kak kakehlailih pwihn koaros me pahn patehng pwurin sawas en rahnwet oh ketidahn mwadang, sapahrek oh soakoahiek. Kalahngan. Oh kaselehlie, souwas mwahu. I pahn patohwan wia weliepe emen en Mercedes, oh pwurehng, pwe I en patehng sakarada kan me sang ni menseng oh leledo met, oh patohwanda pwihn ieu, pwihn Mercedes. Eri e doulpene ansou kiset, Mercedes en San Barnabas, me pahn weliandi Mercedes en Pohnpei, oh wia kamwei en ansou kiset. Eri ansou wet, kumwail ketin nan wadohng en Mercedes en San Barnabas. Ih met. Duwen aht pahn kohki Kolin Iowa, e soangen me. Ansou wet ni mwekid ma kumwail kaukaunop amwail ansou, kitail pil kasamwo lien mwekid de lien mwekid lo. Ketikihong lopwolop. Mwurin lien mwekid lo, lien pelenier, kumwail pil kaukaunop. Ma mie kasalada kumwail pil. Thank you. The way that they Pakair ong mehmen me pehn kistousa me pwarek nan wasahn iang, en menlau apwalih pehn warohng oh kamwakid ni ansou pwarpwar oh sapwellimatail seisu kan me sohte kaskasuku ong mahs en nan mahs en Michael Caine, anahne tepda ren kasuku de practice nan nohsin iang. Pakair me pwarek wasao en menlau kamwakid ni ansou pwarpwar. Kistousa me pwarek nan wasahn iang. Kamwakid ni ansou pwarpwar, pwe seisu kan anahne practice ong Michael Caine me pahn wiawi nan pahr en nan wehin Marshall. Ansou wet I en Kolonia kapil, onopadahr nan kapwat, likan toantoal, orpel, suwain pwetepwet, sapwellimen mayor en Kolonia Town, Brandon Piemano Pelep, oh Mrs. Speaker en Pohnpei State Legislature, Sapwellime Werek, Mrs. Yamaguchi, pil iang patehng pwihn en lih en Kolonia sang atail rahnwet oh patohla. Oh mehlel Chief en Palien Kalikipda Finance, Miss Judy Rodriguez. Ketikihong Kopwolop, oh tohngte Speaker, oh koaros lih en Kolonia, masamwahu nan kapwat kan. Kalahngan. Organization of Women. Government. Stand by. Test, test. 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 program me pahn mie sampah. Kalahngan. Pwehn pwurehng kapwurehiong koaros me park nan Mawson Iakiu tikitik, ren me lap, suko pwangalahr awi ansoun practice, awa 2 re awiawihki. Sidohsa ko en kak kamwekid. The queen for Kosrae is here as well. So let's welcome her. When you're ready. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Are you ready? Now this one is a special dedication. Yeah, on top of that, a big shout out to Mr. Pulaya, yeah, Couple 68, brother, and right here in Yahoo Studio. Sending you this big shout out to all those who will be participating in the Micro Games of 2014. I Couple 68. You got what it takes. Determination is one for you. Brother, here coming at you one time. Yeah. Oh, Shai, Kambari, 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 Sweden, Sweden, Kambari. Shai, Kambari, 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 Sweden, Sweden, Kambari. And now for something completely different. Let the rhythm take you home. Right like the Rudy Rodeo. When it takes you, let it go. Around the world, people dancing Zumba. Everybody dancing, bouge, bouge. Everybody dancing, bouge, bouge. Zumba, zumba, yeah, zumba, yeah, zumba, yeah. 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 Everybody dance and bouge, bouge. Everybody dance and bouge, bouge. Education, de palien kamarain, kasukuhl, iet irail nan komwi, lingan. David Liang, lopwolop. Oki Liang, pahn pwoson mwahu, Ladies, it tastes like candy, it tastes like candy. I gotta have some of that. We have that candy. Yankee Talk Show. Hey, ese culito me tiene pensando, tú y yo, tú me tienes con todo. Ven que te como todo lo que quieras, está bien rico ese melocotón. Se ve tan dura que no me importa si son natural o de silicón. Tengo un bajo de azúcar y esa nalga te digo real lo que son. Son un bombón, son un bombón, son un bombón, bom, bom. Mueve ese bom, mueve ese bom, mueve ese bom, bom, bom. Son un bombón, son un bombón, son un bombón, bom, bom. Mueve ese bom, mueve ese bom, mueve ese bom, bom, bom. Shake it. De la casa, vibra con cirugía sin grasa. Mueve lo que se te gusta, con la de la botella, la rima de TikTok, la mama más solta. Baila tu cuerpo, alegría, Macarena. Se te paró el culo que te rompe la pena. Yo no te puedo coger pena, lo tengo como una pena. Te voy a comer de desayuno y de cena. Pom, pom, déjalo que el macho rompe la casa. Vibra con cirugía sin grasa. Pom, pom, déjalo que el macho rompe la casa. Vibra con cirugía sin grasa. Ese culito me tiene pensando, tú y yo, tú me tienes con todo. Ven que te como todo lo que quieras, está bien rico ese melocotón. Se ve tan dura que no me importa si son natural o de silicón. Tengo un bajo de azúcar y esa nalga te digo real lo que son. Son un bombón, son un bombón, son un bombón, bom, bom. Mueve ese bom, mueve ese bom, mueve ese bom, bom, bom. Son un bombón, son un bombón, son un bombón, bom, bom. Mueve ese bom, mueve ese bom, mueve ese bom, bom, bom. Shake it. Shake it, big papa. Shake it, big papa. Shake it, big papa. Shake it, big papa. Hey, big papa. Hey, big papa. Hey, big papa. Hey, big papa. Como la brega, dale, muévete ese coso que tú me tienes aquí bajando kilos. Llegó tu general, el mandamás, el matatán, tú sabes que ese pelo tú te lo fusilo. Quema calorías con el cardio, va a correr los likes que llegan a los cuartos. Yo soy la corriente, siente los kilovatios. Un tigre, un tigre, dentro y fuera del Madaladala la mirada. Hacerme el tonto para casi a mí no me importa nada. Prefiero vivir y perder que no haber vivido nada. Si te vas, quedaré en un dolor que jamás conocí. Como arena en el viento, sin brújula, sin dirección, pisando el cemento. Lo mismo que amar un humano sin alma en el cuerpo. Si te vas, quedaré en un dolor que jamás conocí. Andas en mi cabeza, nena, a todas horas. Siempre me olvidaste. Dando vueltas, tú me descontrolas. No paro de pensarte. Y me la paso imaginando que, imaginando que contigo me casé. Por siempre te amé. Andas en mi cabeza, nena, a todas horas. Cada minuto que da vueltas, tú me descontrolas. Cada minuto me la paso imaginando que, imaginando que contigo me casé. Por siempre te amé. Imagínate que tú conoces lo que desconoces. Yo me convierto en lobo después de las 12. Si no tuviera mi lobo pa' quererte entonces, me voy con la manada hasta que me destroce. Porque en la calle hay mucha compe. Siempre lo bueno se corrompe. Esto lo quiero otra mujer aprovechándose. Cuando tú eres la que me encanta, chica, yo no debería dejarte sola. Chiqui, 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 chica, nunca sola. Por ti yo guardé mi pistola. La rica no me controla. Capturando yo lo sé, pero me quiere a la vez. Solo pide que te dé bailo, que te dé bailo. Andas en mi cabeza, nena, a todas horas. No sé cómo explicarte. Dando vueltas, tú me descontrolas. No paro de pensarte. Y me la paso imaginando que, imaginando que contigo me casé. Por siempre te amé. Andas en mi cabeza, nena, a todas horas. Cada segundo, cada minuto me da vueltas, tú me descontrolas. Cada segundo, cada minuto y me la paso imaginando que, imaginando que contigo me casé. Siempre te amé. Si tú te vas, se muere el amor, el que tú me das, y llega el dolor. Seré un vagabundo, solo en este mundo, sin rumbo, sin rumbo. Si tú te vas, se muere el amor, el que tú me das, y llega el dolor. Seré un vagabundo, solo en este mundo, sin rumbo, sin rumbo. Vice President en Pohnpei Mwohn Council, ahi men duwe Director en Mwomwen, Mr. oh wia kaping ong kitail lih akan. Mahsen sang Director en Pampahn Roson Mwahu. Koaros, dikihong menlau kitail tikitik. Mwohn ei pahn patohwan wia ei tungoal wehwehki, ei men tungoal, ei tungoal kaping oh wahu pahn Koht. Ong ni lapalap, elder, ong ni church, ong ni lapalap koaros, ong tiahk, ni patohwan kitail, elder, ni kan koaros, ni kan koaros, patohwan kitail. Duwehte pahn konehng mehlel, pwehki ko ahi pahn patohwan welian Honorable Pete Theodore, nan wehin Pohnpei, patohwanda kaping kalahngan ong mehlel pwihn en lih. Pwehki sansal me rahnwet, legislature en wehin Pohnpei kamalahla kosonned wet, wiahla kosonned manaman ehu, kitail en kak awawih rahn en lih. Mwein kahrepe, ohdin rahn en lih me reireisang rahn en. Pwehki e tepda nan wihk teieu me likiran. Kitail pahn wiahki kaping. Mehlel pahn weliandi Kepina en wehin Pohnpei, soupeidi kan koaros, oh kaping, sapwellimarail kaping ong pwihn en lih koaros me kapwaiada rahn en lih. E sansal me doadoahk wet doadoahk kaping ong sapwellimatail government, oh e inenen sansal mwahu pweida me mie, oh I pahn weliandi Kepina oh kaping wet ong pwihn en lih koaros me patohdo de patohdo kapwaiada rahn kesempwal en rahn. Kaping ong pwihn en lih en Pohnpei, Pohnpei Women Council oh Pohnpei, pwe en kak sansal me kitail pwotokadahr koasoandi ieu me pil idawehn sapwellimatail Pwuhk Sarawi. Ma kitail pahn doadoahk Pwuhk Sarawi, ni mwurin Pwuhk Sarawi lih me koasoia irail lao, de irail me pahn kaweid kitail lao nan mour me kitail kak. I kamehlele me lih en wehin Pohnpei kapwaiada kokohp wet de dahme Pwuhk Sarawi koasoia kitail, kahrehda I patohwan weliandi Kepina, Lukel Nongso, lapalap akan, oh pousehla kaping wet ong ohpis, oh pil pwihn en lih koaros, kaping kalahngan en Koht, pwehki sapwellime kupwur me koasoanehdiong doadoahk kesempwal wet rahn. I kamehlele me dih kan me pahn patohdo rehn, ke pil rahnwet kohla ke pahn kak wiahki ehu kapwaiada koasoandi pwukat, oh sewese lih me sapwellimatail lih. Kumwail me pahn wia lih, kumwail me pahn wia lih, sapwellimatail lih. In short, thank you very much for our guest. Congratulations on Mrs. and Miss Pwihn en Lih in 2023. Congratulations. Pwihn kak weliandi Pohnpei Women Council oh kapingkihong koaros, lapalap akan, kakatkawai, oh koaros, doadoahk wet, doadoahk wet, pwehki kapwaiada sapwellimatail atail tungoal pwukoa ong, eri, pwehki ei pahn weliandi, I pahn wia en Pohnpei Women Council ah tungoal de sapwellimatail kaping kalahngan ong lih koaros en Pohnpei oh pil koaros en Pohnpei. Aralahng, kaselehlie. Pwehn pwutukedi sapwellimatail program, I men peki koaros kitail en ketida kolpepene, peki kihong patehng loale, oh I pahn wadawad. 143, atail patohwan de mahsanih Happy International Women's Day. May I ask that we all rise, hold hands, the person next to you. Mwein seri kan liki, kitail pil patehng. Koarusie. Udahn patohwan 143, atail koaros, Happy International Women's Day. Nan me patoh,